Buat Pemandar Hasan, buat Pemandar Sari. Buat Pemandar Edi. Buat Abang Kubil yang punya Tagelang. Pria-pria di Bengkayulu. Pria-pria di Bengkayulu Bang Edi. Jambu hijau jatuh di tanah. Buat Pemandar Sari, Pemandar Edi. Geriam-riam di Bangkayulu. Aduh Pemandar Hasan. Kalau jambu hijau jatuh di tanah. Buat Abang Jaya, terima kasih. Kalau diam-diam Bang Jaya, sabarin dulu. Diam-diam sabarin dulu Pemandar Sari. Kalau jodoh masa kemana? Buat Pemandar Sari, Pemandar Edi, buat Pemandar Hasan. Kalau buat apa sebatang ini? Aduh sayang. Kalau lidi patah Pemandar Jendol di dalam tulang. Buat Bapak Jago. Buat apa memang jadi yang sedih? Buat apa cari yang sedih Pak Jagoria? Sedih sekali Bapak Bayu, tidak pulang Bapak Bayu. Kalau ada sumur di ladang, boleh saya Bapak Bayu menumpang mandi. Buat Pemandar Edi, buat Pemandar Hasan, Pemandar Jendol. Kalau ada memang saya umurnya panjang. Kalau ada umurnya panjang Bang Tubi, boleh kita berjumpa lagi. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa. Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini, kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Bapak Jamin meminta cerita yang berjudul Ibu-Ibu pada Yayasan. Ibu-ibu pada yayasan. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Ya. Ya. Arjun sebutannya. Siapa yang manggil gue? Baru keluar dari rumah tangganya. Gede ambek si Arjun nih anaknya. Jago gede ambek. Kenapa gue bilang gede ambek? Komentar-komentar lu. Nih dia nih yang ngomong nih. Hah? Tukang kromong nih. Siapa yang ngomong? Ini tukang kromong. Tukang kromong. Berani lo ngomong-ngomong ngomelin gua lo. Si Paul. Siapa namanya? Paul. Paul. Ya. Paul Walker lu. Rambut udah pada bau uban. Ngapain lo gua keluar platat plotot ngeliatin gua lo? Emang gua pacar lo? Kalau diomelin loncong enaknya. Hah? Ya ada dibacok si Paul. Gua gampar nyampe ke Israel lu. Gua pasukin lu dong, bahaya nih golok gua. Salah itu. Hah? Aduh, salah. Salah. Iya. Gua lupa, Dok. Lupa. Golok gua bukan sembarang golok, Dok. Waduh, siapa tuh? Ada namanya, Dok. Golok gua lu pengen tahu. Ada namanya. Ada namanya. Namanya siapa? Namanya gua kasih nama si Jablay. Waduh, si Jablay. Jablay, Dok. Aduh. Jablay, Dok. Ini germok. Mana germok? Ini Paul Kagak germok. sanggup itu. Gua pasukin dulu, Dok. Masukin. Jablay, masuk ya. Waduh, bener ya. Disebut mah nurut ya. Iya. Iya, mau kemana nih orang? Buat siapa lo? Woi. Buat siapa? Ye, buat anaknya, kirain buat gua. Jangan lu. Ya ada. Kenal lo itu, Dok? Siapa, Dok? Hah? Siapa lo kenal? Siapa ya? Siapa emang? Itu. Iya. Si Tamat. Tamat. Iya. Ayo, ayo lu bolak-balik nama orang. Pusing, Dok, pala gua. Iya. Pusing kenapa? Pusing sama calon mertua gua, Dok. Emang punya calon mertua? Punya gua, Dok. Oh, siapa ya? Namanya, bukan Iya. namanya orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso ya. Pala lu tukang bakso. Di Sukmano, PA. Biasanya orang orang Jawa lagi pada jualan. tukang bakso. Orang lagi jualan bakso dibawa-bawa. Nih anak mau pulang balik. Iya. Emang saya tamat tuh. Pulang balik lagi ngomong kagak. Anak. Kalau tuh. Bagi apa dia? Mau membagi rokok gua, rokoknya Samsu. Oh, iya. Undangan Mana itu. level gua? Undangan itu undangan. Undangan. Pala lu undangan. Buat tanggal Gua 8. nggak ngisep rokok Samsu, Dok. Waduh, rokok apa? Ini yang lagi ngetren. Kayak anak zaman sekarang tuh rokok bool. Ih, rokok bohong. Eh, Waduh, benar. Buat tanggal 8 tuh. Tanggal 8, buat tanggal 8. Berapa ini dia? Woi. Woi lah. Goceng, Dok. Wah, goceng juga duit. Goceng juga duit. Iya Iya. juga bener. Kira-kira aja lu usup. Salah tuh, salah. Salah, Salah. salah. Ke sini. Ye, ke situ mah beda lagi lu. Nyampe mana tadi gua tuh? Hah? Nyampe mana tadi? Si Paul. Si Paul. Ye, si Paul mah dia. Nyampe mertua gua tukang bakso. Oh iya, oh tukang bakso ya. Si Sukma itu mah aja nih bawa-bawa lu. Dihajar pakai bakso lu sama dia lu. Setiap pulang kondangan dia ngomongin gua, Dok. Ngomongin apa emang? Pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomongnya bagaimana? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Inyong ora sudi, punya mantu wong premuan. Muani-muani muan dua. Muani-muani muan dua. Waduh. Waduh. Lancar ya. Dikata dia emang gua cokek kali mah. Iya, ini hari ingatan si Arjun. Belum tengok pandai kawan mukir pendapat selagu-lagunya. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawan. Udah nggak ada, Dok. Apa? Gua diudak-udak nasabah. Nasabah. Belum bayar kali. Iya, orang bini gua kabur. Lah? Lah gua yang diudak-udak, Dok. Oh. Lah yang bikin oret-oretan gua sama bini gua tanda tangan. Lah gua kena. Makanya nasabah ngudak-ngudak gua, bini guanya kabur. Oret-oretan apa itu? Oret-oretan yang tanda tangan, Dok. Kalau nggak tanda tangan nggak cair. Cair. Lah kagak cair, Dok. Itu mah cair apaan itu? Cair. Cair 6 juta potongannya 700. Itu mah yayasan. Itu. Eh. Makanya gua lari, Dok. Nasabah di rumah gua udah pada nungguin. Oh. Teman-teman ibu gua sekolah, bini gua. Oh. Gua bingung, Dok, makanya bini gua kabur. Gua waduh. Diintip dulu belum hari. Bah. Udah pada pulang, Dok. Aha. Kesel kali. Iya, harapan gua nih nasabah gua nih teman gua, Dok. Iya. Bang Menyon. Menyon. Menyon orangnya emang gede tapi menyon, Dok. Dari Poris. Oh, itu kuantang itu, Pak. Iya. Dibilang menyon. Tuh, waduh, nasabah ini. Oh, bukan. Bang BF. Samperin, Dok. Lumayan, Dok, upah capek diudak-udak nasabah temen bini gua sekolah. Dikasih apa? Ini dikasih rokok. Berapa? Itu, lu lihat itu. Berapa bungkus? 2 dari Ibu Haja Santi. Yang dari Mami Gaul. Iya. Makasih Mami. Makasih Bang BF. Bolong tuh. Iya, makasih. Udah dijahitin sama bini gua lagi masih ada. Itu bolong. Kagak, Bang Menyon. Iya, Dok. Deh, Ibu Mursina minta ceritanya yayasan. Ya atuh kena bini saya. Atuh ke saya kena begini. Udah, aduh, kumis kayak peteng begini takut sama nasabah. Ya bukan begitu, Bu. Lah saya kalau diam aja di rumah bisa dilentungin ya orang kagak setor. Oh, Bang Kumis tuh. Tuh, Bang Kumis. Lumayan buat setoran. Bang Kumis, Dok, nambahin. Sedia. Buat yayasan setor 270, masih kurang 250. Ya orang 6 juta potongannya 700. Tuh, Bunda Nyunyun. Bunda Nyunyun. Nyunyun Yuyun. Awas jatuh tuh. Agak, Dok, udah rapet, udah dijahitin. Bunda Yuyun makasih. Ini masih banyak ini kurangnya 250 lagi setoran 270. Ih, tahu apa. Buset, Dok, begitu gua ngambil yayasan gua pakai dagang ikan. Wah, hebat, Dok. Waduh, hebat ya. Hebat, sisanya itu yang 53. Meningkat. Itu potongan 700. Waduh. Gua pakai dagang ikan 53. Gua pakai belanja ke Kamal. Iya. Di Kamal kan jalan licin musim hujan. Benar. Ada tronton. Nah. Ya, kalau misal kata gua nggak buang aluhan ya gua gepeng. Mendingan daripada gua gepeng ikan gua habis. Nyebur, Bagus. Dok. Bagus, habis mah meningkat itu. Nyebur ke waduk baru. Tuh ada di Kamal. Kirain habis laku. Habis. Ya begitu juga bersyukur, Dok. Iya. Kantongin dulu rezeki dari teman. Ikan habis. Habis. Tuh, mandor petir. Mandor Peter. Oh, petir ya. Masih kurang lagi aja. Banyak, Dok, kurangnya orang 270. Baru 30.000. Ratusan itu. Iya. Gocengan, lu kalau lihat merah ratusan mulu. Rada busuk dikit. Kalau yang merahan mematang dikit, kantongin, Dok. Belum dari Pak Haji Ali kali ada udah kali misain. Iya, tenang aja sih. Iya. Ngomong-ngomong, Dok. Iya. Yang namanya walaupun kita punya utang nasabah yayasan alias MBK, tetap yang namanya gua seorang jawara, banyak pergaulan, temen banyak, Dok. Bener. Dok, apalagi di kampung Gelem. Gelam. Ini? Gelam. Gelam tegelem, Bu. Oh, gelam. Iya, hampuranya, Bu. Iya, kata saya kampung Gelem. Dia Gelam. Orang Jawa dia mau gelem. Kawan banyak. Oh, ditambahin lagi. Kawan lagi yang nganterin. Sama Bang Kumis tuh. Waduh. Tuh, ada lagi. Lah. Gua dilalaga si PA. Kardus dibuang. Lu kenal nggak anak rangkas si Tarman? Oh, Tarman. Kan nomor rada miring dikit. Iya emang. PA. Tuh. Oh. Benar. Abang Menyon. Benar. Waduh. Oh, gocap. Temen nyakitin, Dok. Kasih gocap aja. Lah ngunjukin mau gocapan pas gua nengok ke lu ribuan yang dikasih. Kan PA. Jadi 51.000. 51.000. Kantongin 1.000-an juga kalau ada 2 karung mah lumayan. Menyon, Dok. Iya, orangnya mah kayak berongsai tapi namanya Menyon. Tuh. Tuh. Waduh, waduh. Abang kita. Iya. Rizky tuh, si Rizky. Bang Alek, si Rizky. Itu Rizky. Bang Alek tukang bakso no. Tadi nih dari Bang Alek tukang bakso. Iya. Pak RW Ciing emang kalau nggak sempit sih kemari kali itu Pak RW Ciing. Sempit jalannya kali ya. Tuh sama Pak RW Enjun. Iya. Iya. Yang namanya guyon humor sudah pekerjaan Mat Ciplek. Nih hari sebelum Mat Ciplek keluar dari rumah tangganya, samper pandai kawan tertunggu pandai kawan si Arjun namanya. Mau kedor bumi, lempar kepalan bagaimana mestinya. Satu dua situ balari. Sama budaya. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pada kawan siapa yang sampai. Waduh. Tanpa remnya habis kali ini. Ah, sampai di rumah si Ceplek. Lek. Ceplek. Keluar lu. Kawan lu. Iya. Enteng. Banjirnya gede. Lek. Sampai gua. Thank Kaki nyampe pecah 5 sih. Jadah lu. Sama teman aja pakai cabut golok lu. Jawab gua ngomong. Biarin napas lu tinggal Senin Kemis. Sini lo. Ngapain lu situ diam aja? Gua lagi ngumpulin nyawa gua. Emang nyawa lu kemana dikumpulin? Oh, lo ngelayap tuh di sebelah situ. Itu kan ada perumahan tuh. Gua tanya lo sama lu. Lah, yang seharusnya galak gua, Pea. Kenapa lu? Itu rumah gua. Apaan rumah lu? Lu pindah, lu udah namu. Masa gua di sini? Apaan lu udah namu? Aduh. Wah, geblak ngenak nih, bego. Lu yang PA. Lu PA. Ini kan rumah gua nih ceritanya. Lu. Ini rumah gua ceritanya, lu nenamu. Lu di sini. Gua di situ. Di sini. Di sini. Lu di situ. Lu pindah ke? Gua pindah nih. Pindah. Lah, lu pindah dah. Lah. Gua pindah kemana, PA? Nah, ini nih. Nah, ini nih. Dia PA gua geblak nih. Susah nih ngajarin orang udah tua nih. Aduh. Gua udah tua. Ah, PA lu. Lu lihat ibu-ibu sini nih orang gelem, orang gelam. Kenapa? Lah, iya ibu gelam. Sekalian tenggelam. Lah, ibu orang saya kepletot. Pleset PA. Orang sini boleh mengatakan gua Al. Al. Bintang sineron. Sinetron. Sineron lu. Al. Aldebaran. Bukan. Al Ghazali. Bukan. Abis al apa lu? Aluminium. Al Ikhlas. Gua kira. Abang-abang mau duduk mau nonton diikutin. Lah bisa jadi gua orangnya lemah jantung, kagetan. Oh, Lalu ngedebak ke depan gue ikut. Oh, lo ngikut gua. Lah orang ngikut. abang mau marahin bocahnya udah ngantuk loh. Nah, mau nonton. Dia kira mau ngasih rokok paling. Lu kenapa kemarin ke rumah gua lu? Lah kan gua kawan lu, Jun. Iya, gua tanya lu ngapain main ke rumah-rumah gua. Begini, Jun, yang namanya kawan. Iya. Bocah, PA, bocah. Yang namanya kawan datang harus ke kawan, Jun. Iya. Gua kan kawan lu, Mat Jeple. Iya. Lu Arjun. Mm. Emang pada waktu itu gua ke rumah lu. Oh, lu ke rumah gua? Elunya lagi nggak ada, ke belakang. Oh, gua lagi ke belakang. Lah gua assalamualaikum sama bini lu. Iya. Yang ada bini lu gua nggak tahu tadinya asal usul bini lu. Asal usul bini gua? Iya tuh bener tuh enggak kan gua nggak tahu nikahnya. Iya. Gua assalamualaikum. Lu assalamualaikum. Lah iya. Iya. Assalamualaikum, Jun. Lah bini lu yang nyautin. Bini gua nyautin tuh. Nyautin bini lu. Bagaimana? Waalaikumsalam. Kan bini gua nyautinnya begitu. Lah gua kaget, Jun. Lah kenapa nyautinnya suaranya Waalaikumsalam. Lah bareng gua liat, gua tegesin aja set bibirnya misah. Emang lu kata apaan bibir bini gua Lah misah? kalau orang sini mah tuh bibirnya rata-rata assalamualaikum, waalaikumsalam. Bagus. Bini lu assalamualaikum, waalaikumsalam. Kan gak rata, Jun. Lu kenapa bini kayak gitu diawetin? Lu setting ngemaluin temen lu. Kan gua nggak tahu lu nikah sama dia. Kalau gua tahu lu gua bawain aqua. Ngapain lu ngebawain gua Gua aqua? bawain aqua lu. Ngapain? Ngambil di yang pesta 2 biji. Gua tanya, Pok, Arjun ada? Lu di belakang. Lagi ngapain, Pok? Ya udah gua udah paham. Iya. Lu lagi ngempanin bebek. Ngempanin apa? Woi. Bego ngomongnya nih. Lah lu jangan marah, Jun. Lah lu ngomong begitu. Bukti tapi nyata bubuk roti kena mata. Cakep. Bini lu begitu loh katanya orang. Kalau kayak yang bener, yang normal lagi ngempanin bebek. Terus lu kenapa ngomongnya begitu? Lah bini lu nggak rata ngomongnya ngembik, yang sini ngejungat, yang sini rebah. Lu lagi ngempanin bebek. Kayak bagaimana tuh? Bebek. Udah, udah. Ye, si Doro diulang-ulang lagi. Gua udah paham. Oh, ngempanin bebek, Pok. Iya. Terus? Lah, Pok, ini berumah tangga udah berapa tahun, Pok? 12 tahun. 12 tahun. Lama, Pok. Iya. Punya anak berapa, Pok? 2. 2. 2. 2. Iya. Satu nggak usah mangap. Yang satu udah lulus kelas 6. Terus? Yang lelaki. Kata dia, oh yang lelaki udah lulus kelas 6 anak lo. Betul. Benar itu, benar. Ada yang sapian, kata dia. Yang Sapian, kalau kayak orang ini mah sapian. Ya, bukan si Sopian kan? Bukan, Sopian mah bapak lu, PA. Terus. Lagi yang sapian. Iya, umur 2,5 tahun. Baru bisa ngentot. Bisa apa? Ini anak ngomong. Kalau kayak orang bener mah, Dok, baru bisa ngesot. Oh, terus? Ngesot. Ya pun berhubung tadi gue ceritain baru Iya. bisa ngentot. Baru bisa apa? Bisa ngentot. Ayo ulangin aja terus. Lalu demen dok gue ngomong kayak gitu. Si Dodo mah ngayuin dia mah. Lah gue nyepegel bisa ngentot. Udah, PA. Ya udahlah, gak apa-apa lah bini lu kayak gitu. Benerin, bini lu bawa wisit itu. Bawa wisit? Lah iya, ngutang yayasan dari Rebo sampai Senin sampai Selasa ke Minggu-Minggu diambil. Main dibongkar-bongkar. Ini ngomong-ngomong lu ada tujuan apa ke rumah gua? Apaan? Rumah gua. Gua ke rumah lu. Dulu ada kan. tujuan apa? Dulu benahin dulu ting beletak aja pala. Biarin. Ah, ada si Tarman no lu. Lu orang diem-diem baik digeplak. Tarman, orang Rangkas yang PA otaknya error. Ini begini, Ple. Iya. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Iya. Gua mau ngeluh sama lo, sekalian mau minta pendapat. Atau jangan ketawa, PA. Nangis, PA. Kesel. Lah lu ngeluh, gua juga ngeluh. Apa yang mau dikeluhin? Masalahnya nih hari gua juga lagi nggak punya duit. Lah gua juga sama mau ngeluh ke lu masalah duit. Lu masalahnya duit? Iya. Lah sama kita masalahnya gua juga duit. Terus bagaimana jalan keluarnya? Ngomong-ngomong begini dah. Iya. Kita kan punya kawan nih. Bang Bose. Oh, Bang Bose. Lah iya kawan kita yang tua. Yang paling tua. Apa adanya kita ngomong sama dia. Oh, kita ngomong sama dia. Kita kekeluhan duit barangkali. Barangkali dia bisa nemu. Dia bisa ngadain duit buat kita. Betul. Lu jangan lama. Sehubungan lu juga jangan pengen minum datang ke rumah tangga gua. Bini gua lagi pulang kampung. Kabur. Jangan disebut kabur ya. Oh iya. Terus berangkat dah. Kita berangkat sekarang ke rumah Bang Bose. Ayo dah. Jalan nanti gue intilin. Intilin bahasa mana lu PA? Ngikutin geblak. Iya ikutin. Ayo. Udah jalan. Baik. Ini hari si Arjun berangkat ke tempat Bang Bose. Gimana kabar Bang Bose? Berangkat. Serem amat. Waduh. Kaget. Mantap. Mantap. Ngajar. Siapa tuh yang ngomongin gua tuh, Dok? Baru keluar ngomong begitu. Emang siapa yang ngomongin? Itu orang pada ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Ngomongnya begini. Iya. Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan aja. Sembarangan aja. Si Bose deh mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Gua kepret sampai kata nyung pasir lu. Waduh. Lumayan kan naik ojek. Gua ganteng begini kayak bintang film India Amitabh Bachchan. Waduh. Amit-amit itu. Ini orang banyak ini, Dok. Banyak orang nonton Lenong. Gua mau mantun dulu dah, Dok. Oh, emang bisa mantun? Juara kalau kagak mantun kagak mantep. Bener. Nih yang namanya si Bose. Iya. Waduh. Perima beli kopi di toko. Apa artinya tuh? Tuan rumah bawain kopi, bawain rokok. Iya. Tahu aja itu tukang kerobong tadi sampai turun mau beli rokok. Dia. Enak ya? Kopi, iya. Emang udah wayanya ini. Emang Ini yang nonton ini orang banyak ini, Dok. banyak. Bener. Perawan ada perawan? Ada, Ada. ada. Waduh, orang sini perawannya banyak ya, Dok ya. Iya. Janda ada janda. Oh, janda lebih banyak. Yang mana, Dok? Waduh, susah dah ditunjukinnya. Nenek-nenek ada nenek-nenek. Waduh, paling banyak nenek-nenek mah. Nenek-nenek paling banyak. Banyak, waduh. Nah, Kenapa tuh? gua nggak suka sama perawan sama janda. Lah? Gua mah sukanya sama nenek-nenek. Gua mah sukanya. Woi, terbalik. Kenapa? Orang-orang juga sama janda, apalagi perawan. Ini mah sama nenek-nenek. Ya, apa yang diincer nenek-nenek? 12 bini gua nenek-nenek melulu. Lu belum tahu aja lu nikmatnya sedotannya nenek-nenek. Waduh. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Ada sedotannya. Ini bagaimana itu? Kalau ditekan ngelepot, dicabut ngikutin. Waduh, mulur ya. Mulur. Emang udah kendor. Apalagi kontrakannya banyak. Orangnya ibadah. Nah, Nah, si Bose kesukaannya. waduh, nggak kebagian. Orang gila aja gua pandiin gua mah. Pantas. Gua pandin gua bawa ke pinggir kali, gua cuci, gua keramasin dah. Nah. Nggak, gua tekan aja dalam air udah. Ya, baik. Ini hari si Bose. Dikenal sama orang bukan kebaikannya. Nih, tapi kegagahannya. Baik ini hari belum kawan sampai mau kir pendapat bagaimana mesti. Iya. Waduh, mantap dah. Pantes bini lu uing. Lala jalan lu kayak bebek entok. Apaan lu jalan gua Lah, lu dikatain kan kayak bebek entok? jagoan, Jun, Lah gua jawara. jagoan jawara. Malu. No. Ada Bang Mandor Jamin. Ada Bapak Mandor Jamin. Iya. Jawara. Jawara juga. Lah kalau jalan jawara harus kita bedain tegak. Coba. Pasang dada. Lu contohin. Contohnya. Jangan ngomong doang lu. Lu liatin. Gua liatin. Lu PA. Ngatain gua PA lagi. Kakak. Tegak nih, Pak. Tegak. Lihat deh. Iya, gua liatin. Aduh. Mana ujungnya si Yasin? Op op op. Dok, pinter ngentitnya, Dok. Dasar emaknya cokek. Cokek ya. Lah malu bukan cokek memek Kerawang. Apa lu kata? Aduh. Ono petak seng. Petak seng, petak. Nih, nyampe di rumah Bang Lah Bos. iya ini. Lah tiba-tiba kita nyampe di rumah Bang Bos. Waduh. Ayah 23 aja itu. Siapa yang berani bersisik-bersisik di tempat si Bos? Nangkring. Jangan lagi rupanya manusia. Nyamuk 2 karung gua tepok mampus. Lo nggak tahu siapa si Bose? Pemainannya banyak. Si Bose dikenal sama orang pemainannya banyak. Waduh. Nih kalau lo mau lihat nih. Tuas, tuas, tuas. Waduh. Nyangkut. Ini orang nggak diapa-apain jatuh nih. Dulu lo kan pemainan bisa nyangkut. Jarin. Jarin aja. PA. Jarin gajah mati. Ter, kalau mati bininya gue yang ngawin. Yang cokek. Siapa itu tetangga, Dok? Biasa radio rusak. Gua lagi nungguin kawan gua. Benar. Si Arjun. Si Keplek. Iya. Setia sama gua. Benar. Kurang bagaimana gua setianya? Iya. Karena dia setia ngikut gua selama 15 tahun. Benar. Punya kawin dia sama orang Kerawang janda. Waduh. Gua yang ngebiayain. Waduh. Gua kasih 10 juta. 10 juta? Buat kawin. Iya. Bang Bose kurang 10 juta. Berapa, Plek? 15 juta. Ini gua cerita sama lo. Iya. Kalau ada orangnya nanti lo repot lo. Iya. Untung orangnya nggak ada. Iya. Cakep jandanya, bawa kemari. Cakep orangnya. Waduh. Begitu dibawa sama gua ngadep ke gua. Iya. Maka sepatunya bantopel. Waduh. Rambutnya dibiri-biri bonding. Domba kali mah. Cuman yang gua nggak tahan begitu ngadep, Dok, tetenya kayak tempayan, Dok. Tetangga nih, Dok. Gua lagi ngomong gue cerita. Biasa. Kalau ngomong kayak orang talir bininya, Dok. Oh. Bang Bose, ya ada apa? Ngomong, mulut belum berbunyi, ini udah oyok-oyakan, Dok, nih. Kayak orang talir, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ilok. Kagak ada tete. Dulu gua sampai kayak capi asem, Dun. Orang-orang pakai kutang tete cuma 27. Biasanya. Biasanya perempuan segitu, Dok. Iya. Bini gua aja gua cuma 27. Iya. Bini gua tuh. Iya. Itu udah paling gede teteknya, Dok, bini gua. Dengerin. Bini dia pakai nomor, pakai nomornya 48, Dok. Sekalian karung boni pakein. Asal daya ngoyak-ngoyakan, nggak pernah dikancing. Ini yang mentak gua bingung, ini kan tete bisa tahlil. Atau bagaimana lu bini lu bisa tahlil begitu? Lah kalau misal kata tete bisa tahlil, lah ustadz sama haji gawe apa nggak mau tahlil? Makanya kerjanya diem Iya doang. kan? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dok, udah jangan diomongin. Udah nggak ada. Itu, Dok. Iya. Gua saking yang terharu sama dia. Iya. Makanya gua sayang sama bininya. Gua nggak pakai udah. Benar. Naik utangnya terbuka mulu, Dok. Wah. Pentil tetenya gua dua hitam, Dok. Woi, Ceplek. Sini lo, Ceplek. Woi. Kayak arang yang di warung tuh, arang yang di warung. Yang 2.000 sekilo. Badai bener mana bulat kan Si Kepe kata gua aus amat itu. Tahu kemana nih orang ini? Gua lagi tungguin aja nih. Terus jelek-jelekin. No, acara lagi streaming, dia nonton ntar di HP. Kena lu. Ji, udah jangan diomong-omongin. Mengingatkan masa laluku. Siapa yang ngomongin? Lah itu tadi Gua mah cerita sama si Dodo. Tahu pentil Ya, Dok. pentil de. Gua sakit sialan kena batu, bego. Lah, lu misahin leher gua dicekek. Lah gua bukan mati sama dia, mati sama lu. Wah, PA lu. Gua yang lebih senang lagi, Dok. Ya, kenapa? Mertuanya baik, Dok. Waduh, iya. Mertuanya bisa bantu si Kepe. Oh iya dong benar. Kalau gua datang hormat, dagang nasi uduk deh. Waduh bagus Dia tahu bener sering minta. Debose baru nyampe Iya, gitu, Pak. iya. Waduh. Iya. Cang, gua bahasa encang lah. Terima kasih. Ramah orangnya mah ya. Iya ramah. Waduh. Bocah gua makan dok sambelnya kasinan dok. Sambel asin mana kekaruk mulu. Atau jangan dibuka rahasia, ntar nggak laku. Dagang Mertua. nasi uduk kegaruk mulu. Sebenarnya mah Dok, Iya. sama mertua, nih mertua anak nggak ngenakin Dok. Oh. Dok, nggak ngenakin anak mertuanya ngenakin. Iya yang ngenakin no bini lu yang pasti tetenya gede. Udah, ngomong-ngomongin bini saya mulu. Emang bini saya mau kayak gitu? Emang bawa rezeki? Bawa rezeki bini saya mah. Alah bawa rezeki utang yayasan. Senin diambil, Selasa diambil, sampai Sabtu Rebo diambil. Lah itu nggak sama rezeki. Kalau nggak ada rezeki mah ya nggak dapet. Emang gampang ngambil duit yayasan segala Benar. tanda tangan ribet. Rezekinya dibawa. Dibawa sama dia. Kemana nih si Arjun? Toh, ngomong mah kawin 15 juta ngebantuin. Kentut. Enak itu manggil Lenong itu 15 juta. Apaan? Boros-boros, peser juga kagak. Nih, anak gua sakit, BAB. BAB. Nah iya, gua kan kesono bingung kemari bingung, gua lagi ngunyah duit. Iya. Udah pasti kan ke medis. Iya. Gua lari ke rumah dia. Lu lari ke rumah dia. Gua kawan Iya. pimpinan gua. Pimpinan dia. Assalamualaikum bang. Salam tuh nyautin dia. Saya sampai ceplek. Ada apa lu? Ada apa lu, Plek? Waduh tegar. Seorang yang namanya suaranya gede, udah pasti duitnya ada. Wah, gede. Begini bang, Gua kepelin ada sekepal dong sama gua. kentut. Begitu gua sampai gua terus terang, bang. Kalau bukan saya lompat ke abang, curhat sama abang, minta pendapat abang. Ini hari saya mau pinjam duit bang. Ditanya sama dia. Iya. Ditanya berapa duit lo maunya? Wah, harapan tuh. Harapan besar. Gede. Gede. Gua bawa ke medis anak gua nih. Lo orang BAB enggak ketolongan dia mati. Mati. Dah ke dalam dia. Ke dalam dia. Ke dalam. Gua ambil duit. Gua Oh, ngambil duit tuh pasti. kentut. Cuma ke dalam gua tungguin pas begitu keluar buset bawa supa tetra. Emang anak gua korengan. Gua bacokin bangkok, gua bacokin bangkok. Lu kenapa lu? Bacok. Gua bacokin bangkok. Gua bacok. Udah ambek tuh. Nih ngomong-ngomong panjer udah habis, Lenong tinggal 2 juta nih. Tinggal berapa? Loh, kan mus tadi sore. Menurut jamin. Atau bagaimana tadi? Lenong tinggal 2 juta. Mana gua kemarin naik Uber. Naik Uber. Lah Uber. Uber. Lah iya dia bawa motor gua di belakang Uber. Udah ambek, bangcok tuh bangku. Kata Mama Nur Jamin nggak boleh nyewa sama yang punya tenda. Lenong tinggal 2 juta dipotong bangku 700, tinggal 1.300.000. Atuh lu si Jun, atuh nama ngebelain temen nyekekin leher gua mulu. Gua misain. Gua udah sewot. Lah hadapin lu. Gua udah pegel. Ini begini, Ble. Andai kata nih, pimpinan jatuh sama gua. Gua berarti bakal diangkat dong. Lu udah pasti gua taikin derajat tuh jadi seorang pemimpin. Pemimpin. Balon-balonan. Ya, lu, situ. Assalamualaikum, Bang. Assalamualaikum. Bangku gua jangan didudukin. Itu bangku Bang Bose jadi masalah lu. Orang ribut lu duduk. Sopan santun ramah tamah kepada gua seorang pimpinan. Kenapa lu tanpa permisi lu dudukin bangku gua? Apaan lu setan? Cara menjadah. Peak. Bego. Tolol. Kenapa gua lu tololin? Emang lu tolol? Kenapa gua lu pepein? Terserah gua mau gua tolol-tololin, mau gua bego-begoin. Lu kena ilahi, oh. Itu kan bapak lu. Boleh siang malam bikin lu. Bapak lu kenapa lu tolol-tololin lu anjing-anjingin, Jun? Seharusnya sopan santun ramah tamah kepada gua. Sopan sama orang tua. Lu gua suruh sholat. Jangan seperti gua. Pekerjaannya sholat ibadah. Aduh sholat tuh gua ada waktunya ilok. Sholat udah ini lewat gua sholat aja. Yang bego gua. Sholat cuma kayak orang-orang ustadz sini pada orang ibu-ibu sini. Ati. Sholat cuma. Lihat ini hari apa bego, hari Sabtu. Masa gua sholat Jumat? Ye, siapa yang PA ini? Emang kalau sholat Jumat hari apa? Ini bu, bapaknya geblek, anaknya PA. Lah iya bener, Jun. Bener kan? Lah hari Jumat masih ngetip. Atau masih juga lama. Sabtu ketemunya. Gua suruh sholat ibadah kayak orang-orang zikiran. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ah, udah kayak orang mau mati. Ini masuk kayak zikiran. Lenong banyak panggilannya, lenong banyak panggilannya, lenong panggilannya. Lalu, lalu. Ini apa-apa namanya masih pimpinan Asmat Sofian. Emang siapa pimpinan? Apa namanya pimpinan Asmat Sofyan dari dulu? Ganti apa-apaan kemarin udah tanda tangan di sertifikat. Itu surat sertifikat. Kemarin udah tanda tangan brebet ya. Brebet kata gua. Disobek kepala lu. Apaan lu berebet? Itu tanda tangan di surat apa namanya dah? Yes, sertifikat. Udah atas nama gua. Nama gua. Apaan masa? Siapa yang masuk? Wah, nama lu. Punya pacar aja birinya uing. Woi, Mau mimpin lagi. sini sini. Sini sini sini. Sini. Sini, bego. Kalau dipanggil sama temen bandel enak nih satu. Anak mium, Mbak. Apa lu? Lu dibayar sama dia berapa? Lah 600. 600. Iya. Udah, lu milik gua apa milik dia? Embung ah. Nih kalau lu Bacot lu bau PA. Lah bayaran gua sama dia 600 lah, gua kalau dibayar Udah. sama lu 45.000 embung. Apaan lu? Masih keplek. Ceplek. Udah kalau dipanggil gua ntar bini gua yang kena lagi. Diajak ke Tang City. Minum kopi enak kopinya, Pak. Tapi nggak ada tainya. Lu mau kopi, Berakin, kata gua, lu mau berakin. kopi ada tainya. Gua marahin, gua kawan lu. Mana temen lo? Yang tetenya gede. Yang bedil tetenya hitam. Gua mau ngeliat aja. Jadi gua curiga sama dia. Atuh masa dia tahu pentil tete bini gua hitam? Lah gua juga padahal mah iya bener. Salam. Jago PA begini nih. Woi, Lu, Ple. Bini lu nggak dibawa, Ple. Yang tetenya kayak pendaringan. Woi. Bangun lu. Cabutin golok takut. Sundul. Emang gue Ipan Badin. Gua lagi tunggu lu. Gak bagus nunggu mah. Hampura mah. Ya, Ngomong tuh lu. gua lagi bicara sama si Dodo. Iya. Gua nungguin lu. Maksud gua, rokok sebatang aja kopi segelas sudah nggak ada. Lah, emang udah pada gak ada persiapan. Nggak ada. Ayo. Maksud gua lu gua mau ajak ke kota. Lah, ke kota Jembatan 5, jembatan 2. Bang, di kota boro-boro kita dapat duit. Pakaian kita aja udah ribet kayak begini. Eh, Ada orang pada takut. orang pakai akal. Iya. Orang sekuat apapun, sehebat apapun kalah sama akal. Bener juga, Bang. Nah, di sono ada gua dengar juragan yang dagang emas kuminten. Mas Guminten. Ya. Kalau nggak salah saya udah pernah dengar, Bang. Di Nah. jembatan 2 tuh. Nah, jadi Iya, iya. ke sono kita pura-pura jual emas. Tapi abang punya nggak ini yang saya tanyain? Oh, emasnya? Mas Arjun, Mas Putih. Lah tuh Mas Putih kayak ini mah rate motor. Kita makan mau menipu. Begitu dia keluarin uang kita rampas. Jadi kita secara tipu muslihat. Ya. Duit kita dapat, tapi uangnya itu orang kita tipu. Nah, Bener juga, Abang. berangkat sekarang di rumah tangga gua. Jun, ini hari jangan lama. Ini Mas Roman nyekek amat ini. Berangkat. Ayo. Baik. Iring saya punya kawan berangkat ke jembatan 5. Iya. Aduh. Aduh. Ya, apa? Ya. Waduh, salah. Udah kagak awas. Oh. Rupanya orang agak awas matanya. Udah pada kenal lu sama gua. Siapa ya? Ih, ini lupa-lupa ingat. Gua yang dipanggil Wa Amsir. Wa Amsir. Wa Amsir. Wa Amsir. Kenapa jadi begini? Dulu mau Wa. Ih, Wa Amsir. Iya, dulu mah Wa tong ganteng kayak bintang film India. Atau iya dulu mau. Waduh. Iya, yang namanya serogan ikan. Sarukan kali, sarukan. Enggak, gua mah serogan ikan. Wa Amsir. Wa, hampuranya numpang lewat dulu sedikit. Waduh, kayak si Dolih lagi aja ini. Ini Wa, ada berita kehilangan. Tuh. Apa? Kehilangan satu buah dompet atas nama pemilik yaitu Bapak RW Bondan Komarsing. Alamatnya Kosambi Timur. Au RT-nya mau ditinggal sama RW. Oh iya. Iya. Iya kalau ada yang dapatin mah tolong Iya, anterin bener, sama. Wak. Kalau misal kata tahu perempuan laki teman semuanya ya yang dapetin duit mah nggak apa-apa diambil juga katanya mesen sama saya Wak. Yang penting mah peralatan yang ada di dalam dompet jangan dibuang, anterin aja. Iya. Nah, pemiliknya Bapak RW Bondan Komarsing, Oh, Ketua iya. GHC itu kalau nggak salah GHC 24. Itu Wak, makasih Wak ya. Iya. Lanjut Wak. Ini mah saudara hadirin sama hadirat. Kalau ketemu dompet mah tolong dianterin ya. Ya tong ya. Itu mah kita nyari amal. Ini ai. Mungkin tua rasanya tong, mungkin susah aja. Ini Wa Amsir ini ya? Iya. Pendulu mah nggak begini. Dulu mah wa kayak tong. Naik mobil, turun mobil. Gara-gara nih mata wa begini, gara-gara kebanyakan main dongdot. Main dongdot? Main dongdot di mana, Wak? Oh, no, di petak seng. Kali jodoh. Pindah lagi ke Sungai Tahang. Waduh. Kutu Bayur naik ke mata. Waduh. Kutu Bayur. Jadi mata wa rada remeng. Waduh. Benar lah. Kesian amat ya. Iya. Wah, mana sekarang punya anak bayi. Masih punya bayi? Lah, emang gua masih punya bini? Iya, punya bini gua muda. Waduh, hebat. Iya, bekas jebolan dari Perancis. Aduh, jebolan dari Perancis. Oh, Perancis yang dekat Inggris sono. Iya, dekat Belanda. Iya, di sono jebolan bukan dari SMA, bukan. Ai, Perancis yang dekat Belanda. Iya. Ih, yang di mana alamatnya? Perancis. Itu yang sedikit juga asal di gudang 8 udah ketemu. Pondok Jagung itu. Iya. Ai. Yang gede ada udah gadis 17 umurnya. Emang punya anak berapa, Wak? 2. Waduh. Yang gede umur 17. Iya, boleh iseng jadi anak. Perempuan laki? Perempuan. Waduh, seneng itu mah. Iya, umur 17. Iya. Aduh. Mana itu anak disuruh kerja di pabrik bohlam-bohlam dipecah-pecahin. Udah lumping kali. Iya. Nong. Mari. Romlah. Siapa namanya? Si Romlah. Waduh, benar dah. Romlah. Iya, Pak, nih. Ninong di sini, Pak. Ninong di sini. Pan ke situ. Mama jangan ke arah situ, Bang. Baunya mau di situ. Lu di mana lo? Mana? Bener. Ih, bilang apa, Nong? Atuh lo, orang mah udah gede, ngerumasa, punya pemikiran, Nong. Nong suruh ngapain, Pak? Lu kerja ke, kemana ke, udah bodoh, baba susah, malu lewer. Atuh bawa aja, bawa mobil tanah, Pak. Buset, gua suruh bawa mobil tanah. Atuh nyemplung semua ke galian. Waduh. Kalau anak mau kerja mah kebeneran nih, Wak. Iya. Saya ntar, waduh ada lowongan nih. Kalau bener mau kerja mah bilangin. Kalau dia mau kerja mah ntar saya masukin. Mau lu dimasukin, Nong? Dimasukin kemana, Pak? Enggak, temen gua si Dodo, anak pangkalan 6. Masukin? Iya. Ini masukin apanya dulu, Pak? Masukin kerja. Masukin kerja, Bang? Iya. Masukin kerja. Pokoknya dimasukin aja. Ih, dimasukin apanya lo? Gua bikin 16 jahitan lu rencana. Pak. Romlah. Iya, Pak. Ngerumah saya, Nong, ya. Bapak. Pak. Di kata dia sama gua torek kali rencana. Bapak nggak mau jadi supir mobil tanah? Ya mana bisa gua jadi supir mobil, semuanya nyemplung, Nong. Tapi Bapak kalau jadi pilot mau? Hah? Pilot? Supir kapal terbang? Iya, Pak. Buset, kayak presiden Israel gua mati dah, Pak. Mati udah bareng nabrak gunung. Bang, Ya Romlah. Nong sekolah belum lulus ini, Bang. Lu pengen sekolah? Tapi Nong kan punya cita-cita yang tinggi sekali, Pak. Tapi bagaimana ya? Ay. Kayak yang di TV aja yang swing. Jadi pengen sekolah yang tinggi, Nong. Iya, Pak, terusin sekolah, Pak. Tapi bagaimana ya? Ay. Nong, Iya, Pak. sekolah mah jangan kudu tinggi, yang penting pengalaman dan pergaulan. Oh, begitu, Pak. Mm-mm. Tapi teman-teman Nong pada di pesantren pakai jilbab, Pak. Iya, kalau maksud Baba begitu, lu ngaji. Kalau malam sore lu sekolah, ya. Iya, Pak. Boleh, Pak. Boleh. Di mana, Tong? Nong? Coba tanya, Pak. Sama tetangga. Iya, iya. Tempat pengajian pesantren di mana yang bagus? Waduh, sekarang udah modern banyak. Di mana-mana juga. Banyak di Kalijodo ada. Pondok Jagung ada. Itu yang lampunya kelap-kelip. Iya, itu tahu, Wak. Di nggak ada itu mah bukan pesantren, Nong. Habis? Lu pulang dari situ pada lambeng lu. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan. Waduh, kapiran dah pakai baut berapa gua udah nggak muat dah. Jangan. Jangan, jangan. Kan Ya, tempat apaan itu, Pak? Diputer ngedol lagi, jangan, jangan. Jangan, jangan, jangan. Mendingan juga ya. Iya, Pak. Lu ya jangan sampai ke pesantren ke sono. Ah. Ya, mendingan lu belajar nyebawa kicirikan. Jadi pengamen, Pak. Nah. Nyanyinya bagaimana, Pak? Berulang kali. Asik. Aku mencoba selalu untuk mengalah. Asik. Ebi. Bapak ngedenger di mana sih? Gak tahu dong, lagi ngangon baban dengerin itu. Ebit. Pinter nyanyi sekarang Bapak nih. Ini malu mana Romlah? Mak. Adek lu nggak nangis aja no? Nangis, Mbak, susunya habis, Mbak. Ah, habis? Udah pakai air tajin aja ya, no? Enggak, Pak. Ah, mana dia? Susunya habis. Siapa nama adenya, Pak? Nama adenya si Murdan. Om Murdan. Ini nyusu dia, Pak. Murdan. Murdan. Nih, Pak. Orang-orang jadah. Ih, jangan ditempelengin aja, jangan. Boleh capek itu dengkul bungsrut bikin dia. Siapa yang nempelengin, Bang? Kagak, Bang. Saya Jangan, cuma jangan. nabokin, Bang. Ih, jangan. Ah, Murdan malu galak amat itu. Udah jadi. Aku nanti lewer. Lu ditinggal-tinggal yang kumpul melulu sih gua jadi bingung gua kalau lu nggak ada. Tuh, Romlah. Kumpul apaan, Mbak? Nggak tahu malu kalau kumpul, kalau kira-kira jam 1, jam 2 kumpulan apa itu? Apa, Mbak? Kan abang yang nyuruh. Nyuruh apa gua mah nggak tahu-tahu. Ya gua kagak awas mata. Saya nggak punya duit. Kata abang coba lu pinjam kemana kek? Ya udah itu saya sama teman saya diajak. Oh. Ambil duit hari Senin, hari Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Men hari Minggu pere itu. Duit apa namanya? Yayasan. Yayasan? Iya. Pen kakak gua mati. Kakaknya mati. Iya, kakak gua mati, pen. Kakak yang surat-surat, Pak. Bukan, kakak gua yang dikubur. Jadi lu kalau itu yang tangan gua dibetot aja itu emang? Iya, itu dia. Besok setor nih saya nggak punya duit. Duit dari mana aja gua nggak kemana-mana ngurut kemarin. Yang diurut juga kebenaran lagi, bukannya hidup mati. Boro-boro dibayar gua digubukin sama anak-anaknya. Bapak salah pencet berarti, Pak. Salah pencet kali 5 kilometernya kepencet. Saya emang nggak mau tahu, saya emang minta duit, saya emang nggak mau tahu. Yang pego, yang 2,5, yang 400, saya emang minta duit. Kan abang lakinya, saya mau minta sama siapa? Ibu, ibu jangan, ibu kasihan, Bu. Iya, saya juga, Bang. Kalau Ada magnetnya di situ tuh. abang yayasan. Ah, tuh lu ntar lebaran kena nyuci kaki gua lu. Iya, boleh Nong, tapi jangan banyak-banyak. Ari satu aja, jangan sampai semua ari diambil. Pok Susan, Pok Sri. Ah. Emang udah waktunya tah? Iya, saya lupa, kebanyakan diambil terus. Bang, dulu saya minta duit dulu ya. Bang. Woi. Pak. Tadi saya udah minta duit sama suami saya, katanya nggak punya. Atau bagaimana, Pok? Minggu ini kan saya yang cair. Masa Empok nggak hadir? Cocok nih. Aja dulu. Minggu kemarin udah ditanggung renteng. Masa ini tanggung renteng lagi? Itu buku kan nalangin dulu. Saya udah nggak ada tabungannya, habis. Nggak ada. Iya, ini kasihan dia mau cair. Iya. Kalau saya nggak ada emang nggak jadi cair. Atau barang apa kan digadein? Bang, barang abang pegang ya. Sama Susan barang abang pegang ya. Emang itu temen apaan lo? Sini, Mbak, sini, Mbak. Itu nggak tahu bawa buku apaan, Mbak. Itu tukang vaksin kali. Saya nggak disuntik dulu, saya mah udah baik. Ih, bukan, Bang. Nih kumpulan mekar. Kemarin aja yang di MBK dia mah nggak hadir-hadir. Tapi bini saya mah kuncup sih. Belum lagi yang di Ganesha. Lu ketawa aja lu, bini gua mah kuncup. Pok Ida. Itu yang satu mah hafal ya kemekar-mekar si MBK dia. Matinya paling bawah api neraka. Ya tuh. Mana? Kagak ada apa-apa Nong. Nah, udah dapet Nong. Mana? Iya. Nggak boleh. Buat setor. Iya. Ini mah duit Nong. Bagaimana tuh Mbok? Ini mah begini aja Mbok ya. Ini Mbok si Nata. Bukan Susan. Ini mah saya lagi kurang usaha. Bini saya emang ngarepin dari saya. Kasian dia mau cair. Tuh, katanya dia juga mau butuh. Atuh bilang minjam ke tukang rajungan ke tukang apa ya. Penyama di kamar bukan ini. Mana masuk kelompok saya tanggung renteng melulu. Iya. Emang lu ngambil mekar. Kata gua mah kuncup lu. Coba di bukunya ada tanda tangan bapak nggak? Iya. Itu yang jempol. Iya, kakak gua mati, Pak. Begini dah, Mpok. Iya. Ini mah besok kali ini ya. Kira-kira pukul 7, pukul 8. Tuh pukul 9 aja kereta jalan. Kayak lagu. Iya, ini agak nggak ada duit ya. Ini pada kelenyir amat. Sabar ya, sabar. Ya nggak cair lagi aja temen saya. Udah bilangin aja ntar sama Mpok Heri ya. Minjem duit Mpok Heri ya. Ya minjem duit. Kemarin belum saya bayar sama Mpok Heri. Oh itu. Sama dia kan udah banyak utangnya sama Mpoknya. Begini aja dah Mbok ya. Iya, kenapa Bang? Ini saya lagi nggak ada duit sekali Mbok. Kali kalau Mbok mau megang barang saya Mas. Nggak ada duit, matilah. Nggak ada duit, jadi saya matilah. Oh, barang emas? Bukan, bukan. Nggak tahu dah. Iya. Nggak mau lah barang itu mah. Iya. Orang udah minum Jakarta Bandung sih lembek. Belum tahu barangnya udah lembek aja. Udah jeloncong ini anaknya udah ada. Emang barang apa lembek? Ah. Barang apa lembek? Barang, Nong, barang. Emang di rumah keras. Jam tangan. Ih, barang lu keras. Ih, ada gua kebalik. Emang nggak mau lembek-lembek. Demen yang keras-keras. Udah besok pagi-pagi aja ya. Tapi bener ya? Ya, bener ya, Pak ya? Iya. Kok nggak hadir rumahnya saya taruhin bendera kuning. Bang. Aduh. Buset jangan dong kalau bendera kuning mah awarahum. Iya. Jangan. Kalau bendera kuning mah awarahum. Jangan ya lu ya. Pending lagi aja ya. Pending melulu. Iya di pending. Dapat 7 juta. Ya udah ntar saya usaha dah. Saya minjem ke saudara saya. Yang kemarin main judi slot dia kali ini. Lihat. Atuh di HP kutak-kutak aja. Itu juga buat setoran bank keliling. Saya juga Oh. banyak, Bang. Ya dah, ya Mbok ya. Iya, Be. Iya, Be. Iya. Kasihan lo dia. Ya udah Iya. ntar saya Iya. minjem. Ya Mbok ya. Besok saya nerepin ya. Ayo. 2 liter mah ada padi baru nyosot. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam baru nyosot. Ini nggak goceng-goceng amat ini. Tuh namanya Rokaya. Kita hidup mah jangan selalu banyak utang, jadi nggak bisa tidur, Nong. Atuh saya gak Bang kalau punya duit mah nggak ngambil duit yayasan. Lu Kan udah nggak punya duit. Udah mateng masak lu? Hah? Matengin apa no makan? Masak. Iya. Bayem. Bayamnya, ih lu mah bayam tanah di sayur. Habis nggak ada, bagaimana? Nong, Baba makan dulu yuk. Ini mari sama lu. Orang besok-besok jangan suka ngambil gituan lu. Ngambil tangan gua dituntun sampai belepot tinta. Malu tuh bilangin sama lu. Kagak, gua mah nggak tahu-tahu. Tahu-tahu gua lihat lagi ngecak. Aduh, goceng kek. Abang kalau banyak duit mah saya juga nggak ngambil yayasan, Bang. Atau abangnya kurang pintar nyari duitnya. Salah pilih saya mah abang. Atau begitu mah saya nggak mau dari dulu. Enak nyalain-nyalain perempuan, perempuan capek. Waduh, iya ini. Waduh. Perempuan kan kalau disalahin kan kesel, manggal. Ngomong-ngomong, masak putih. Badan gemuk jadi kurus saya. Ayo. Gara-gara laki saya, pokoknya. Dulu mah saya dijodohin sama tukang bakul mau. Pilihan saya begini. Bang Dodo, Iya, iya. segini mah saya nggak jelek-jelek amat ya. Atuh, Segini mah saya sedang ya. atuh bener. Ih. Segini mah sedang lah. Atuh tukang gong mengiler. Iya. Kalau pakaiannya bagus mah saya cakep ya. Atuh. Ini mah bajunya jelek, jadinya saya jelek. Kenapa, Bu? Masih di belakang. Ngapain? Lagi makan. Ntar mau susul dulu. Romlah. Romlah. Ini anak gua ditinggal aja pada mentok. Makan gua belum minum-minum makan. Ini nggak ada air ya, Pak? Ya orang kagak awas lu kagak unjukin. Iya, Bapak. Aqua. Tong teng tong teng tong. Emang ada pajaknya, Pak? Iya. Aqua. Mana malu? Makan bayam gua gigi gua sampai kecililitan. Alim. Rugaya. Bang. Ini abang serius, Bang? Nggak ada duit, Bang. Gua nggak ada duit, Rugaya. Saya malu, Bang, sama temen, Bang. Ditungguin, Bang. Iya. Tapi kalau gua nggak ada duit, bagaimana gua usaha mau usaha ke kota tiap hari ngurut bawa kerocokan. Tapi nggak ada yang mau ngurut sama gua. Emang abang nggak ada cari jalan lain gitu, cari duit apa kek? Gua mau jalan kemana ilok, gua mau ngepet. Tumbalnya siapa? Tumbalnya lu. Lu nggak mau jadi tumbal dong. Nama jagain lilin aja, Bang. Ini lilinnya keinjak-injak dong. Bang, saya mau begini aja, Bang ya. Apa, Rogaya? Saya ini ngebantuin abang. Kemana? Ya bayarin utang, cari uang. Mau kemana lo? Saya mau kerja kuli nyuci. Kemana? Kuli masak jadi pembantu. Ke sono kepik. Ya kemana aja? Ke kota kayak kemana? Waduh jangan dong. Sekarang mah banyak begal gawat di kota juga. Ya jangan. Bang, saya pengen ngerubah nasib bang. Saya bertahun-tahun begini melulu bang. Siapa tahu besok Nusa Rogaya, gua dapat rezeki dari mana? Gua kasih ke lu, nggak mungkin gua kasih ke yang lain. Saya kurang sabar bagaimana bang? Berumah tangga udah 30 tahun, anak udah gadis. Iya. Ada lagi. Ya jadi gua juga kan kagak bisa usahanya Rogaya. Sekarang mau begini aja bang ya. Saya mah dikasih, nggak dikasih saya berangkat ke kota cari duit. Rogaya. Jangan, lu mah sama bapak lu aja di rumah ya. Romlah, Bang. malu jangan. Terusin, bang ya. Aduh, lu mau kemana Rogaya? Rogaya. Bu, jangan tinggalin Nong, Bu. Biar Nong aja yang kerjakan ini, Bu. Bulan banyak, hari banyak. Malu bisa begitu tega ninggalin kita sama ade lu yang masih babai. Diam ya, Nong. Nasib kita begini amat selama keluar si Murdan. Utang banyak, malu gara-gara utang banyak, nggak mau lagi tinggal sama baba. Kita ke kota aja ya, Nong. Kita ke kota, kita dagang salam. Oh, salam buat uduk. Bukan assalamualaikum. Yeah. Kita jalan kaki, Pak. Kita jalan kaki, Nong. Sesampai-sampainya kita ngaup di kolong jembatan. Bapak jangan ketawa. Nangis torek, nggak ada. Kita jalan sejalan-jalannya malu ditinggal ini anak adek lu masih kecil. Ini nyusunya bagaimana, Bang? Nyusunya ntar susu lu bejak aja, Nong. Diapain susunya? Susu anak gua yang perawan dibejak. Kunci dulu pintu. Ayam telondor ada di rumah, masih dua. Kemarin hati. Bener kunci, Wak. Iya. Keceper. Jauh amat ngunci. Iya, kita ke kota ya, Nong, dagang salam. Assalamualaikum. Goceng-goceng aja mah dapat. Thank you. Gua digerebek Ramjan. Dikira dia mau gua maling jemuran. Gua geragot mik nih Ramjan. Jangan pada mesem. Gua tajongin satu persatu lu sampai ke pondok jagung. Siapa dok tukang keromong? Gua keluar mukanya ditekuk. Ini si ribet. Pantesan namanya ribet. Anak mana dia dok? Dongkal, anak dongkal. Anak dongkal? Iya. Boleh jadi hitam. Kalau kayak gua mah hitam gak hitam kopi. Biar hitam banyak yang nguyuh. Emang dia hitam jok motor. Udah hitam kotor. Si Gaper, anak jembatan 75. Di mana itu jembatan 75? Tahu lo jembatan 75? Gak tahu di mana unjukin dong. Belah sononya FM 7. Gua kagak tahu tempatnya, tahu namanya doang tuh. Kalau gua pikir dok, iya. Hidup kalau sebatang kara, anggap aja biting nyelap di daun. Bapak kagak makan. Kebini-bini kagak ramjadah. Bini nggak ada. Kagak. Kalau begini rasanya ingin menjatuhkan air mata. Jangan ditiup. Gua takut selempangnya tiup suling berbunyi bangsing. Pantunan lagi. Iya, bangsing ditiup berpatah-patah. Kalau kawin jangan sama tukang suling. Apa emang? Anunya patah. Jadi hidup gua sekarang menyandir. Waduh, menyendiri ya? Iya. Masak sendiri. Masak sendiri. Makan sendiri. Waduh. Ketidur-tidur sendiri. Kayak angka 1 ya? Kayak angka 1. Caca Handika dong. Caca Handika. Aduh. Tidur sendiri. Bangun? Kalau bangun mau berdua. Berdua masih apa? Ini. Siapa itu? Tang tolang nang. Iya. Yang rajin Yasin gua kamparin. Kawinan bapak poe Selasa tabeja-beja. Gila, lagit amat ini. Yang rajin Yasin, pagi-pagi gua tambahin lu bensin sebotol. Bonus. Jadi gua kalau ketemu kawan sekarang dipanggilnya duren dimakan tok. Waduh, pantunan lagi apa artinya tuh? Duda keren kantongnya. Oke. Ya. Tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Duda keren banyak duit. Tukang gendang. Wah, pendang di lawang. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit bawa bini. Pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Apa artinya lagi? Duda keren matanya sipit Bang Joni pimpinan Lenong Anita Nagasaki. Iya gila panjang amat. Gua sampai olap rendah. Beda sama tukang suling mah. Kenapa lagi? Duren dimakan kata. Apa artinya lagi? Duda keren palanya botak. Gua nggak setorin. Apa? Bayaran lu sama gua ini. Bayaran gua. Nggak aman lagi. Digunting lagi aja ada bayaran gua dah. Omong punya omong gua di sini jadi keamanan, Dok. Keamanan. Keamanan pasar. Bukan. Keamanan gudang. Bukan. Habis keamanan apa? Keamanan orang kaya yang di jembatan 2 punya toko emas. Waduh, centeng. Centeng. Namanya Ali Jaya. Waduh. Jual beli emas. Iya. Rumah mewah, harta berlimpah. Cuma saya nggak punya bini. Wow, bininya mampus kemarin. Udah ketahuan jembatan IP tinggi. Panbelnya putus ngelorok, mampus gua kubur sama gua bininya. Baik, kalau saya cerita bukan wayang kulit. Diomong juga bukan gambang keromong. Belum berangkat ke bagian jembatan 2. Mau latih pendapat apa jadinya. Cukup, nggak ada yang kurang. Berangkat sekarang ke jembatan. Tuh. Aya deui. Hey. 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 Enggak. Dadah. Pangkeset sial. Kaki gua kebakar bontotan. Naruh tangan di situ. Enggak ada, panas kaki gua. Waduh, enak begitu nyaman tuh. Pangkeset jatah bener. Gila, sampai pagi gua tungguin. Mati gua. Kayak monyet kecepet. Enak tuh. Enak mata lu soek. Ini tukang keset. Siapa yang tukang keset nih? Ya. Ngomongnya mama gua buset lagi galau. Iya, nggak karuan. Dia mah jangan suka di aru-aru. Emang kenapa? Dia mah bukan orang sini kan. Orang mana? Dia orang India. Mana orang India? Sedang menyelami musik Betawi. Wah, nggak percaya gua. Orang India tuh matanya jebelok. Ya. Emang kalau orang India matanya belok? Belok. Dah, gua tahu ini mah bukan anak orang India ini mah. Siapa? Anak cacingan. Masa iya belok begitu turunan India nih? Kalau lu botak gua nih, percaya. Namanya juga lain. Namanya siapa coba? Pijay. Pijay apa? Pijay Pratap Singh. Oh, Pijay Perketekes. Atuh ribet amat namanya. Pijay Tarangising. Oh, Pijay tak di Pijay Tarangising. Nih Tara Mejur nih. Panjang semua. Apalagi tukang kendang nih. Bangsa turunan Jablay. Kalau nggak bukan temennya gua matiin tuh tukang kendang tuh. Tukang kendang siapa namanya? Mat. Ah? Mat. Mat apa? Maculik. Menculik? Iya. Apa yang diculik? Orang saya gede begini. Siapa namanya tukang kendang? Itu. Ya. Si Alip. Si Alip? Iya. Katanya si Ba. Alip. Alip Ba. Yang benar namanya siapa? Alip. Dia kemarin makan kenalan sama gua namanya bukan Alip. Siap. Yasin. Alip. Yasin. Yasin juga kalau nggak ada Alip mah nggak jadi. Ya. Iya benar ya. Alip dulu, baru kesononya Yasin. Pintaran tukang suling sama tukang keromong. Dia mah tukang gendang berkelas. Tukang kendang berkelas. Iya. Oh, tukang kendang terpercaya. Waduh, berkelas aja. Oh, berkelas bayarannya tinggi. Bapaknya. Itu, iya bapaknya namanya si kelas. Sama nih tukang suling nih, bangsa turun, dasar tukang keset bangsat bener. Anjing, babi, bangsat, bangsat, kurang aja, sial, monyet, botak lu. Lu marahnya sama siapa? Nih gua kesel sama dia, kaki gua kebakar tolol. Marah lagi galau, waktu bontot toko taruh di situ. Tadi sakit gua, kebakar, kebakar. Kaki monyet dibakar. Kaki monyet. Dapat kiriman rokok pribumi. Dapat apa? Rokok kiri ribet amat bacanya. Tuh rokok apa baca dok? Mana? Coba. Baca. Enggak kelihatan sini. Atuh ini kelihatan. Enggak. Ini huruf apa nih? Ini baca peper. Ini nih. Coba. Jangan merokok tuh bolong ya. Gua nggak bakal. Dia kain pajak mah banyak bangsat bener. Jangan merokok tuh merusak bolong ya. Jangan banyak-banyak pada merokok. Oh, jadi pajak. Rokok pribumi. Rokok primata. Primata. Masa iya rokok primata? Iya. Tuh, siapa ini anak? Woi, Bang, ini siapa, Bang? Bang, woi. Bang Menyong, ayo lu Bang. Eh, banyak kerjaan. Eh, untung lagi gua mati gua. Bang, kantongin dulu. Woi, musik. Udah setan. Ih, kayak jablay gua. Tuh, Dok, Iya. dari temen gua. Temen. Orangnya gede, Iya. cakep, tapi namanya Menyon. Sembarangan aja. Terima kasih Bang Menyon atas duit dan bahan bakar. Dikasih rokok Samsu Red Pill. Jangan merokok tuh dibungkus ya. Jangan merokok panjang sampai pagi melotot. Ah. Oh. Tak tung dung dang. Tak tung dung dang. Jangan merokok tuh jantungnya hancur ya. Emang rokok mah orang kalau bisa mah nggak boleh ngisep. Lah lah. Gue jadi kepengen ketawa. Pagi melotot gak bakal gue bagi panjak remjada. Panjak remjada sial. Nggak bakal. Tuh bos menyong. Tak tung dung dang. Tak tung dung dang. Tak tung. Tuh. Up. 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 Monyet maboknya begitu ya. Ceritanya kedalam dong. Masa iya rokok tap kentut lah. Ponakan gua guru ngaji, tapi kalau ada lenong anak muridnya suruh perek. Pendadah si Wira. Makasih Wira tong biar jadi guru ngaji yang barokah. Berapa duit ini? 2.000. Dah, ponakan gua guru ngaji 2.500. Ya iyalah, yang 2.000-nya buat gua, yang gopenya buat ngerok pala lu yang motak. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih do ya. Iya. Apalagi Bapak Hajat. Bener. Bos Jamin ya. Bos Jamin Kumis. Oh iya, saudara gua juga. Ntar nih yang gope pegang buat lu nih. Woi, lama. Waduh, bawa nangka. Ada orang muda ada masih babak bubuk mulu lu. Mengko topeng monyet. Lu ntar tukang gendang marah lu. Ya, bodo amat, kita ucapin do ya sama ponakan gua yang barusan. Alhamdulillah wa syukurillah, kantongilah, melotot gak bakal gua bagi. Belum dari tuan rumah, Bos Janim Kumis, orangnya bos di seto ramah tamah. Kesini aja gua dikasih kemarin 1 juta. Waduh. Tuan rumah, bos. Hebat bener. Iya. Datang lagi dia ke rumah gua, Iya. dikasih lagi gua 3 juta. Waduh. Be, bisa anim. Besoknya datang lagi ke rumah gua. Kenapa? Dikasih lagi? Enggak, tanah gua diukur. Tuh. Alhamdulillah 2.500 lagi aja. Nggak apa-apa, gua kumpulin. Nih yang gope buat lu. Tuh, waduh, benar dah. Gua kumpulin aja pokoknya penuh-penuh kantong. Biarin. Tuh. Eh, ini ada ambil nggak tukang kenang? Apa begini-begini? Mau gua pacar lu? Ya sorry, nggak level. Itu lu mau kasih gua sih dikantongin itu. Apaan? Ada dua mah dikantongin. Apanya? Itu buat ngerik. Heh, atuh ini mah ada temennya, tolol. Tadi mah kocek, itu doang. Ini mau diambil nggak? Apanya? Di pilek los gua nggak ada urusan dengan pilek. Apa arti sebuah pilek? Diambil nggak? Enggak, udah biarin sampai pagi di situ. Dia bilang apa? Nih kata dia. Itu dia bilang apa pilek? Dia bilang pilek. Tukang kenang PA tuh. Udah biarin gua kasih lah, kasihan dia, Dok. Tuh. Ada 2 hari juga bengek gua ini mah. Ini alabatan jablay. Makasih Po, ya do ya. Buat si Iya. Empo tuh, buat saudara gua juga yang dari Babak No, no, Asem. no, no. Rokok buat nunggu jinggo dulu. Kita ucapin banyak terima kasih ya, Do ya. No, terima kasih nama Iya. Mpo, no. Duh, ngap juga gua Do ini. Iya. Aduh, ntar lu pesin aja. Duh, nih Do. Itu si Yuyun mahnya si Kiki. Yuyun mana Kiki mana lu? Penyanyi. Di mata lu soek. Itu mah saudara gua yang dari kayu besar sono. Sotonya anak nih. Ntar dulu lah, ngap saya dulu. Aduh, dari belum Bos Janim turun ke sini. Iya. Bos apa tuan rumah iya. Waduh, leklok kaki gua. Emang lu mau bengek? Iya, emang gua turun apa mosa eh. Nih, Dok. Ngomong-ngomong juga, Dok. Ntar dulu ribet amat ini kalung. Sini titipin. Kata dia mau kocok topeng monyet kan. Nih, Dok. Iya. Bu, siapa? Oh, Bos Subur. Sini depan Bos Subur. Siap, Bos Subur. Iya, siap. Di rumah Rura Kota. Iya. Iya, DP. Terima kasih Bos Subur. Iya, jangan berbilang. Atau jangan berbilang, tolong. Iya, udah. Dari Bos Subur, rokok super. Nih, Dok. Ntar dulu sama rokok hijau lu sial. Dok, ngomong-ngomong juga gua lagi kerja, Dok. Iya. Gua kerja sama janda apa duda kaya. Duda. Buset, Dok. Duitnya banyak. Masalah toko jangan ditanya. Emang dia bos gua. Oh. Tapi sayang, Dok. Iya. Kenapa? Gua kerja di sini udah lama. Iya. Majikan gua jadi duda nggak mau punya bini, Dok. Iya, makanya ngurusinnya gua repot. Iya. Untung aja gua kerja di sini ada yang ngebantuin. Temen gua dari India. Waduh. Si Menel turunan Bombay. Gua panggil ke sini lah. Panggil lah. Iya. Nel. Menel. Hei. Naik ke sini. Acele. Aca mata lu soek. Oh, acele kiamu Menel maredel pecak lele pakai jahe. Nah. India perepedan ke sana. Ajare likile. Ajar mata lu soek. Ajari. India. Perdesi. मैं तो कपटी गली से किया। Hajat, Ibu Hajat, menel hayang disawer. Bapak-bapak, ibu-ibu ulah bengong. Nyawer atuh. Ajarin itu tapi kali sifat kia apegai penting hare ajarin Asik. Bang Menyon mana tadi Bang Menyon? Lanjut Bapak Ibu. Ajarim itu seperti kali sifat kia kia Sukria, Sukria. Tadi yang ngasih duit. Mana? Tadi ada yang ngasih duit. Sukria, Sukria, Sukria. Oh, yang ngasih duit namanya si Sukria. Itu baru datang. Tuh, siapa coba itu? Ajarim itu kapiti kali sifat kia kia apegai demi hari ajarim wiriditi mitu kapiti kali Siapa lagi? Belum lagi ada. Susan ki janmi janim ki ki Dul kaitun ajin meri. Susan ki janmi janim ki ki Dul kaitun ajin meri तरपत में आजिन मेरे हो। Sukriya, Sukriya, Sukriya. Orang mah sebutin namanya si Sukria melulu. Orang yang ngasih duit Sukria melulu dari tadi. Tadi siapa yang ibu itu kan? Yang mana? Yang tadi dapat baju putih. Atau yang dikasih lu yang ngasih duit. Yang lu dikasih, gua dikasih. Itu Iya. Paman Petir. Oh, Paman Petir. Iya. Kok sekarang masih ganteng aja ya? Enggak, ganteng juga nggak doyan sama bencong gila mah. Tuh, ucapin banyak. Lu mah kalau ada yang ngasih duit ya lu cemburu terus sama Ini, gua. sorry, gua cemburu sama lu, gua juga bingung. Bingung apanya? Iya, tuh punya gua mah punya lu gedean punya lu. Apanya? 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 Apa? Apanya dong? Bencong gila dong. Macem. Orang mah Setiap orang ngasih duit. Orang mah kalau ngomong pikir-pikir. Pikir-pikir apanya? Apanya dong? Apanya dong yang gede? Potongan udah kayak ayam negeri baru netes. Segala pakai sinyal. Takutnya nggak ada sinyal. Macem-macem aja potongan kayak begini bingung gua jadinya. Nih, itu tadi yang ngasih duit siapa? Bapak-bapak, ibu-ibu, yang Atuh ngasih iya yang duit. ngasih mah bapak-bapak. Pokoknya ngucapin saya terima kasih sing semoga-moga dia berokah, diberi kesehatan. Nanti besok supaya datang lagi ke sono ke Kedaung, nyawer lagi. Ini bapak hajatnya jalannya macet kali. Bapak hajat dari tadi udah ngitungin aja. No, dari tadi udah ngitungin terus bapak hajat mah. Terus ini, itu nih panggilnya Pak Hajat ya di mana? Waduh. Abdi capek milarina. Di papan tes ku panyipta pemong wujud tanpa sora. Udah. Ngapiran gue takar mati lu. Tubuli ku arianin. Apanya? Bapak hajatnya datang-datang. Bapak hajat takut sama bencong gila. Di mana atuh di mana Pak Hajat abi terik diperkosa. Waduh. Masa iya Bapak Hajat merkosa? Boleh. Apaan begini-begini? Ih, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing le, sampai pagi. Ajo jing, ala ajo jing le, ajo jing le, ala ajo jing, ajo jing le, ala ajo jing, kewe-kewe. Bencong gila. Boleh. Ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing. Sampai ai. Enggak, ajo jing mentong. Untung Ngomong kecantengan. aja, jangan ajo jing, ajo jing. Atuh kan gua kalau ada orangnya gua mau ngomong apa bagaimana ngomongnya gua gegep bule. Mending ngobeng gua colok mati lu. Maksud gua. Gugup. Iya gugup. Ngapain lempeng ke sini? Ah. Ngapain nunjuknya ke sini? Atau kalau nggak ke situ mah nggak ada lobak. Emang ada apa di sini? Tahu gua juga nggak tahu. Nanya sama gua, apa ketawa saja gua sebet-sebet. Untung nggak cantengan tangan lu. Atau gua lamot begitu au. Gua anak kecil cantengan. Bukannya kerja nyanyi-nyanyi. Lu pengen makan gaji buta di rumah gua lo. Jangan bawa-bawa yang buta. Ai. No, ada yang tersinggung. Siapa bule? Hah? Pengen tahu aja gua sebet. Kerjaan udah beres belum? Hah? Beres, udah biduan udah pada tidur. Kerjaan belum beres, udah nyanyi-nyanyi. No, dia nyanyi aja, Jing. Harusnya hormat dong. Emang gak ngelihat gue di belakang? Gue mana ngelihat ada lu nongol. Apa lu bahasa apa nongol? Lu pakai bahasa gue. Gue kan anak majikan. Harusnya lu hormat sama gue. Tapi gue nggak nongol. Kamu nanya ya. Ngomong pakai gue. Ngomong gue lu. Gue kan anak zaman now. Apalagi gue anak zaman new. Ngomongnya yang bener, Besti. Apa ikut-ikutan? Rambut udah kayak masuk ke sepiteng begitu. Ai. Bukan ke sepiteng, ini menyemplung ke sayur laksa. Ngapain rambut itu ada antenanya begitu? Biar nyambung ke Bapak Hajat. Pembantu tolol. Ih, yang tolol mah bukan pembantu, yang tolol mah kuda, kebo tuh, tolol dia. Kenapa? Dia mah gede-gede nggak pakai celana. Ye, yang lagi kreditan tuh. Pengen kehitung bayaran, tolol ngomong nggak keluar doang. Si Ukai. Siapa itu? Itu yang mau kemana? Masuk-masuk ke rumah orang kaya. Ya, bukannya pamit dulu. Tuh rumahnya kunci. Kenapa, Pak? Tukang PLN boleh PLN. PLN, boleh periksa. Tuh ngomong nggak apa enggak, ngapain dilihat? Mobil nggak dijual, mobil pantat hitam begitu. Siapa yang mau beli mobil rem dadah? Siapa itu? Cukai. Wah beok. Itu Awa beok mah udah awa rahu. Itu tetangga makan ikan sumur kali dari tadi muter-muter aja. Tahu biarin, biar tujuh keliling Itu mah sekalian. pegawai PLN dia meriksa kali. Ini pada ngapain? Ini udah dipel belum? Nih urusan dia nih, masalah pel. Apa yang dipel? Apa yang dipel? Ini keramik dipel. Astagfirullahalazim. Woi, ngapain gak aladom aladom? Gua muji. Bukan aladom, alazim, bencong gila. Waduh. Woi, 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 woi. Ini siapa sih mondar-mandir mulu bukannya dicincang napa mang? Ini lagi, udah kayak kereta dituntun mau aja. Ini korban ntar lebaran haji. Mamang, emang saya sapi? Ih, atuh lagi lu dituntun mau aja. Atuh lu dituntun mau aja ntar ngompol lu pakai pempes enggak? Pakai. Atuh, deh. Tiap hari gua mampin pempes sama lulu, ngebuangin pempes dia aja sampai 6 semalam. Ngompolnya deres. Kan digaji. Oh, dicebokin gitu mah. Tuh dicobokin, lu tabokin pakai siri, gaplok, gaplok. Ntar ke hari Jumat dia ngebeconya lancar. Kagok, kagok, kagok. Bencong sial. Mas, atuh lagi ya lu. Ya gue pengiler. Apa aja yang ditabokin? Apa yang ditabokin? Eh, nabokin ini jangan pakai siri, tolol. Biar gacor, tolol. Ntar diadu di lapangan. Kalau mulut tuh baru pakai siri. Masa iya mulut yang itu pakai siri? Itu juga kalau ditabokin mah gacor tiap Jumat. Kalau nggak sengsuitnya panjang. Coba diadain bagaimana? Nggak sanggup guanya lemas jalan. Ini jangankan suruh nabokin ngeliat juga sawan gua. Harus kuat iman, Le, harus kuat iman. Iman gua kuat, teman gua ngamuk tolol nih. Malam minggu nggak mau diem. Mamang buat temen. Ah, Mamang buat temen. Mana ada subur di depan. Dia mah koordinator. Koordinator. Karera. Oh, koordinator karera. Udah, jangan ngomong begituan, gue lah lemes kaki gue, apaan gue mah baru tumbuh. Tumbuh apanya? Tumbuh janggot, tolol, rewel, si bencong gue gamparin. Jangan ngomong tumbuh-tumbuh. Emang kenapa? Soalnya dede baru. Baru dikerok. Begituan diomongin, Ji. No, tukang keset lagi galau. Ngomong nggak kuping ditengpakin. Tinggal gua kayak orang gila nanya. Omelin Bu RW. RW. Makanya harus bersyukur, Mang. Emang? Mamang tuh kerja di sini enak. Makan kena nasi putih aja di rumah saya. Iya, di rumah kita mah nasinya hijau. Ih, gua mah kuning kemarin beli. Baru nemu gua mah. Ya, mentang-mentang orang kaya masih di rumah gua hijau nasinya. Ya kan kemarin-kemarin nggak makan nasi, Mamang. Ya kan? Makanya apa gua uduk? Sama. Gua mah Le, kalau di rumah makannya buah dami gua mah. Buah dami mata lu. Buah dami, jerami, buah jerami. Ya nggak ngerti. Apaan? Mang. Ah. Itu mobil saya udah dicuci belum? Ya, mobil apaan? Kemarin gua beliin itu kok bodrek nggak mau jalan. Beliin klestor nggak mau jalan. Ngomong apa dia? Tahu gua bingung. Mobil dibeliin oralit yang zaman sekarang yang di botol nggak mau jalan juga. Iya, mobilnya mejur. Emang mobil mencret kayak oralit. Yang airnya agak hitam-hitam itu. Aduh, di situ juga ada no kelihatan no. Iya. Pertalit bencong, bukan oralit. Masa iya mobil kasih oralit mencret orang. Nih, biarin bencong digamparin bapaknya. Apa sayang? Nong digodain. Nong digodain? Bule, kamu apain anak saya? Nggak ngapa-ngapain, Pak. Bang, tadi dientit begini-begini. Kamu dientit? Dientit begini-begini. Le. Saya nggak ngentit begini-begini. Yang ngentit begitu mah itu PRW Subur. Le? Iya, Pak. Boleh udah berapa lama kerja di rumah saya? Oh, semenjak anak-anak kecil aja saya hitung udah 25 tahun. Pak. 25 tahun. Iya. Waktu kecil kan anak saya bule yang ngurusin. Betul. Yang rawatin. Saya yang mandiin setiap hari, Tuh, dia yang tuh. ngebedakin saya kan tugas saya. Oh, setiap hari dimandiin. Sekarang juga sampai sekarang pakai pempes di saya. Tuh yang nyebokin dia sampai ditabokin pakai siri dia. Tuh kalau hari Bener, Nong. Itu kalau hari Minggu gacor, Pak. Anak saya. Ya diadu sensitnya panjang. Masa ditabokin pakai sirih? Nong, Lola, Mila. Ada juga mulut. Itu emang mulut lu berapa? Hah? Dua. Mana-mana? Atuh iya bener ke situ kalau itu jangan dihitung empat mulut. Lu lagi lah. Lola. Yang namanya Mang Mule nih sama Semena kan pembantu. Jangan suka diomelin. Tuh, dengerin Bapak tuh. Bapak capek dikit-dikit cari pembantu, dikit-dikit cari bujang. Betul, Pak. Gua malah sama lu, gua nggak anggap pembantu lagi. Oh, dianggap saudara. Gua anggap lu bujang. Ya sama aja pembantu sama bujang sama. Nggak naik-naik derajat gua. Bukan begitu, Le, Iya. Nel. Lu kan tahu sendiri keadaan saya kan? Mm-mm. Hidup menyendiri. Betul. Saya orang yang paling betah dengan kekayaan. Ini ngomong-ngomong jam segini. Hei! Itu siapa itu? Kok gua dingin begini rambut gua? Kagak. Tuh bencong wis mulu. Tuh. Tuh. Itu. Hei, Pak Kenteng, itu kenapa rambut saya dibawa-bawa? Ada ngapain, Dek? Oh, minta. Waduh, kasihan. Orang kaya duit ceban diambil. Ngisin-ngisin, Ten. Ngisin-ngisin, Ten. Jangan malu-maluin. Bukan malu-maluin, ini udah janjian tadi. Kata dia begini, Bang, ntar kalau abang keluar saya kasihnya. Ini belum sepetir. Pakai madasi, pakai jas, duit ceban di kantong. Ini duit dari gua juga, Le. Gua udah kasih duluan. Assalamualaikum. Pada bahasa orang assalamualaikum salah diku. Ada siapa? Beli genteng di Cilampek. Artinya? Centeng baru sampai. Oh, Pak Centeng baru sampai. Saya kantongin dulu. Beli genteng pakai topi. Artinya? Ini centeng pengen ngopi. Iya. Pak Centeng. Buah busuk, buah kedong dong. Terus? Suruh masuk dong. Udah masuk. Buah busuk, buah rambutan. Ya. Atau enak. Gua nggak ketemu tolol banyak kok. Atuh buah busuk gua enak tolol atuh. Apa yang dimakan? Pak Centeng. Iya kan, saya sampai. Iya. Iya. Udah kenal kan dengan anak saya? Yang namanya Lola Lato-Lato. Ini Lola Lato-Lato. Kemarin ketemu saya kan. Di mana? Di Rawaboko. Hah? Bener, Nong. Ya ke rumah saya dia. Begitu saya tanya, Neng Ola kok ada di sini? Pak Centeng saya lagi ngunder katanya. Ngunder jauh amat ke Rawaboko. Kamu kurang apa, Nong? Jangan percaya. Saya jawab kan, yang rajin Neng ngundernya, mending aja gua nggak makan. Ini begini Pak Centeng. Oh iya, kenapa kan? Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Iya, orang kaya. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya, apa sekiranya Tuh, kurang datang dari lagi saya? tuh. Iya. Ada yang ngasih ini. Petir. Iya. Tuh, Pak Mandor. Ya, Mandor petir. Kemarin mau ketemu gua di jembatan layang. Opak. Ya. Petir. Tapi orang kaya masa makannya apa? Bule. Waduh, Ya. Ini mah transisi subur ini. Orang kaya jangan makan opak. Opak makasih kayaknya ke gua. Entong makan opak mencur. Kan? Iya, saya Pak. mau tanya. Ah. 1 bulan saya nggak masuk kerja, ada barangkali yang hilang kan? Oh, tidak Pak Centeng. Oh. Selama Pak Centeng 1 bulan tidak datang bekerja kepada saya, aman-aman saja. Tidak Jangan terjadi apa. khawatir, jangan khawatir. Kemarin hilang satu. Apa yang hilang? Pempes si Dede nggak ada. Pak Centeng. Iya, saya kan. Pak Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Oh. Ali Jaya orang yang kaya rumahnya mewah, pintu gerbangnya papan jati, engselnya perak pernekel. Iya, tapi opak dikumpulin. Iya. Beda sama rumah orang susah mah. Oh. Saya menghargai itu kawan saya. Iya. Itu teman bisnis saya, saudara petir. Hmm. Yang punya bandara itu dia. Iya. Kayaknya gelemeng-gelemeng, Malu. kayaknya kayak ada tamu ini gelemeng. Malu kalau nyampe itu malu. Juragan, juragan istirahat dulu ya, Neng. Oh. Sarmila. Oh iya, gila matanya sipit amat tuh. Hari ini. Mau kemana lu hari ini? Atau hari ini mah di Belimbing, besok di Kedaung. Dah lo masak air sana di dapur. Hei, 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 siapa kamu berdiri di situ? Temennya, temen. Nggak tahu. Terima. Hei, emang dia bencong? Itu amat. Lu makolot lu kali ono nyampe lu. Makolot-makolot bapak moyang lu. Gua mah takut yang di kuburan ono, Le. Coba no, dia masuk, dia lihat belakang coba. Tadi mah dilihat, lihatnya begini, Le. Ngandang apa kagak dia? Udah lu ikutin sono lihat dia. Buset. Ribet amat bencong ini. Tapi napak, Le. Napak dia punya rumah gede. Enggak, takutnya gua mah yang di makam ono keluar. Orang cantik masa iya jalan sendirian malam-malam begini. Sabule? Iya, saya pecenteng. Ya. Lu manjak bawa bini. Mana bini saya? Itu. Kenal. Hah? Nggak kenal. Nggak kenal? Kenapa lu nggak kenal lu pelototin? Itu kalau saya marah-marah ditinggal lari sama dia. Pulang. Dari mata. Dari mana? Dari belek. Ngomong Maksud saya dari mana? Iya. Permisi juga, iya. Oh, dia utang yayasan lu ya? Ih. Kemarin bentong di sono utang yayasan 6. Enggak, gua mah nggak konyol kayak begituan. Mau ke mana, Neng? Saya. Iya. Sini. Mau ke sini? Iya. Ada perlu apa? Saya. Iya. Mau dikerja. Ayo. Mau ikut kerja. Oh, mau ikut kerja. Kerja apa? Kerja apa aja, orang kaya ya? Iya, memang di sini mah orang kaya. Apa lu cemburu melulu? Bukan cemburu, kayak dari mana? Dia kan nanya. Beres enggak nanya. Dia kan bertanya-tanya. Saya dari kampung. Oh. Mau pulang. Oh, kampungnya nggak dibawa? Enggak. Nggak dibawa, boleh kampungnya. Kebanyakan makan ini nih. Makan Pranadol. Kenalin Rogaya. Ah, gaya, boleh gaya. Dari mana? Rogaya. Oh, dari Rogaya. Cibening. Oh. Oh, dari Cibening. Kampungnya Kampung Cibening. Cibening. Coba kasih dia dulu. Kampung Cibening. Kampung Cibening. Kecamatan Cibutek. Kabupaten Kebanjiran. Kesononya kena longsor. Ih, atuh lu babadok jangan keluar. Gila, Ini malu. anaknya, anaknya ya, anaknya ya. Jangan ribut. Ini ada tamu, ada tamu. Atau pembantu ngelunjak. Anak majikan lagi makan dirempas aja, Ada tamu, katanya dari Cibening. Oh, ada tamu. Suruh masukin atuh. Dimasukin apanya? Ya maksud suruh masukin. Ini juga udah dimasukin, dia mau kuli katanya mau kerja. Pak Centeng, ada tamu mau cari kerjaan. Ada tamu? Iya. Orang mau ambilin air tamu. Saya, Oh. Rogaya, Pak Centeng. Rogaya. Iya, asa sawau aing ieu. Anak dari kampung Cibening. Iya. Oh iya, kabupatennya Cibutek. Iya benar. Maksudnya kecamatan kebanjiran katanya. Oh, ada apa ya? Saya dari kampung. Oh, terus? Mau nyari kerjaan. Kalau dikerjain mau? Enggak ah. Enggak. Oh, Bu. Nyari kerjaan gimana? Cuman kalau dikerjain mah capek. Kalau dikerjain mah ya capek gara ada. Jangan mesem lo. Hei, kenapa lu ketawa? Saya ngerjain apa? Saya kan masih pada Oh, pengen kerja. Iya, kuli, Iya. kuli. Oh, kuli. Iya, ntar dapat duit saya buat makan. Oh, kalau kerja kuli mah di sono, Rogaya. Ah, sebentar. Saya kan di sini jadi keamanan. Nanti saya panggil saya punya majikan. Tunggu depan dulu ya. Oh. Kasih air, kasih. Air apa? Udah di belakang ada air. Udah air apa aja kasih. Jangan mau kasih si Menel no. Kan? Juragan? Ada tamu, Pak. Kenapa gue manggil juragan yang keluar toko? Mang, kamu marah pada diriku. Ada siapa Pak Genteng? Mang, ada siapa? Ada tamu juragan. Ada tamu mau ngapain? Katanya dia mau cari kerjaan. Mau cari kerja? Iya. Mana orangnya? Jadi kerjaan ngobrol kayak pacaran, kuping kayak kaca spion. Kan? Ya. Ini ada tamu namanya Rogaya dari kampung Cibening. Oh, ya. Saya Tuhan. Saya Tuhan. Udah lu masih ini, nggak berdiri dalam jalan. Baru ngeliat si Rogaya segitu aja sawan bangke. Pak Genteng. Mang, Ati juga ngemegangin sepatu aja mana bau lagi. Orang kaya sepatunya bau. Hai, lama ngobrolnya. Di kantor saya Ya. yang namanya wanita cantik itu banyak. Banyak. Tapi ini wanita lain dari yang lain. Gua pingsan lah. Emang yang pingsan siapa? Oh, dia yang pingsan. Ini maksud tujuannya dia mau kerja. Iya. Tanya, punya suami apa enggak? Punya keluarga apa kagak? Le, lu udah ditanya? Belum. Coba tanya. Coba ditanya, coba. Wes wong lanang kok jeplak maning eng tabokin sira. Ibu Rogaya, saya lupa bertanya. Udah punya suami? Suami. Suami saya mati. Kapan matinya kakak kamu hilang lagi? Udah 5 tahun. Ada emang tetangga sama lu. Jadi suaminya mati. Kapan matinya? Udah 5 tahun. Emang gak makan? Tuh, orang mati mah di mana-mana doang gak makan. Kalau makan mah dia hidup. Punya anak? Anak saya juga mati. Ini mati semua. Ini anak sebatang kara hidupnya. Orang tua. Orang tua saya mati. Mati semua udah. Ini dia corona. Ya besok ini anak berdua mati nih. Iya, saya hidup sendiri, Tuan. Kan? Iya, Pak Genteng. Tadi saya tanya, Udah, lakinya mati, lakinya mati. anaknya mati, emaknya mati. Ini maksud tujuannya mau apa? Ya jadi borongan mati semua nih. Mati semua. Saya mau kerja. Dia mau kerja. Saya butuh makan, Tuan. Maaf ya. Saya hidup sendiri, Tuan. Kasihani saya, Tuan. Mamang, ntar bapak saya mati, Mamang. Bapak nggak ada apa-apa, Pak. Udah mendingan sekalian mati. Enggak. Sampai ngegek di kakinya lihat. Pak Genteng, ini urusan saya ini. Yang begini urusan saya. Maksud saya begini kan, daripada dia kerja capek kuli, lebih baik dijadiin buat pendamping juragan. Bukan begitu? Siapa le? Ada siapa le? Ada siapa? Ada siapa? Nggak ada apa-apa, masih habis di belakang. Pak Genteng, bolehkah saya bertanya padanya? Nong, Saya Rogaya, Tuan. Rogaya. Iya, Rogaya tua. Kamu dari mana mau kemana, Nong? Dari kampung mau ke sini. Mau ke sini? Tuan, tangannya nyep amat, Tuan. Apa tangannya bule? Tangannya nyep. Tuan kedinginan dia, Tuan. Tuan kedinginan. Amin. Amin Allah. Ini yang ketiba siapa? Ah. Bapak yang minum. Kenapa dia yang ada gitu yang minum? Daripada dia sama duluan nanti gua yang minum. Rogaya, Saya Tuan. maksud dan tujuannya mau kerja. Iya Tuan, hidup saya sendiri Tuan. Rogaya, Iya Tuan. semenjak pertama kali aku jumpa denganmu, Oh iya. rasanya ada getar cinta. Lu kenapa, Le? Jumpa saya. Kenapa Tuan? Lu kenapa lu? Pintu jangan diketuk. Oh, Rogaya. Sejak pertama aku melihatmu. Rogaya, Ya Tuan. kalaupun kamu nanti bisa bekerja di sini sudah ada Menel, udah ada Bule. Untuk apa kamu bekerja kepada saya? Oh, Rogaya nggak diterima Tuan. Bukan, Rogaya. Kamu jelas saya terima. Aduh, terima kasih Tuan. Iya. Kalau memang Rogaya hidupnya masih sendiri, sudikah kiranya kalau umpamanya hati ini? Rogaya, Iya Tuan. naik kereta turun di Tegal, Iya Tuan. kembang melati bercabang dua. Iya Tuan. Kalau cinta jangan ditinggal, sehidup semati kita bersama. Tuan, Iya, Rogaya. emang Tuan nggak punya istri? Kebetulan saya sudah lama menduda, Rogaya. Oh, duda. Dudanya udah berapa tahun, Tuan? 20 tahun. Mang, hari ini aku katakan juga, Rogaya. Petik limau jangan tengari petik yang tua kena yang mateng. Oh ya? Kalau memang Rogaya masih sendiri, suatu saat saya akan datang. Ke rumah Rogaya. Tapi Rogaya nggak punya rumah, Tuan. Rogaya, kalau memang Rogaya minta dibelikan celengan semar es bonbon gagangnya kayu. Terus. Udah jangan hiraukan mereka. Ini kaki gua jangan diinjak sepatu. Gua grogi ngeliatin Erociin, gua Erociin ketawa aja ono. Udah maksud saya makan, udah jangan pakai petik limo. Aduh. Nih gara-gara petik limo, kaki kan jangan diinjak. Ya ilah. Pak Garut. Lagi odang. Makasih Pak Haji Odang. Rogaya. Iya, Tuan. Jangan hiraukan mereka. Iya, Tuan. Apalagi orang-orang kampung iri sirik dengan orang kaya. Iya, Tuan. Sudikah kiranya kalau umpamanya Rogaya hidup berumah tangga denganku, Non? Jangan bolak-balik di sudi melulu. Oh, Tuan ngajak berumah tangga sama Rogaya. Betul, Rogaya. Rogaya sih mau aja. Rogaya mau? Mau. Rogaya, perkenalkan ini anak-anak saya. Oh, iya. Ini anak saya. Saya pembantu. Ini bencong gila nih. Ini yang Ambu Menel ya? Oh. Iya. Mang Bule. Cantik ya Bu Menel. Menel. Mana Pak Centeng? Pak Centeng. Ini hari juga nggak usah lama-lama, kita nggak usah banyak komentar. Kita ke rumah penghulu. Kawinkan saya sekarang. Ayo. Pantas nih punya toko emas kaya dia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bodoh amat. Ye, jadi kucing anjing. Assalamualaikum. Ada bang orangnya. Assalamualaikum. Ye, tamunya begini amat ini. Yang bunyi anjing sama kucing yang keluar monyet. Salah tembak gua. Sama kayak gua. Pasang keong bukan dibayar, sebet kaki gua. Kata dia mau gua taipak rusak kali. Hai, Bu. Hai juga, Pak. Kelamaan, ha? Itu ketawa kayak kereta diuntut. Gua lupa tanya. Boleh, Pak. Orang lu? Bukan. Monyet. Ngaku. Nggak ada. Bener rumah ini Jaya. Apanya, Pak? Saudagar kaya. Betul. Yang punya toko emas di jembatan 2. Bapak nggak salah, ini rumah majikan saya Bali Jaya. Bali Jaya? Betul, Pak. Sebagai apa lu di mari? Pembantu. Pantas jelek. Kalau ganteng jadi bintang film. Gua cakar lu. Siapa nama lu? Saya. Bule. Sule. Sule. Hei, budak orang bule Sule. Nih meleleh sekalian. Gua kira Sule. Ini anak. Ini Michael rusak. Biarin. Potong dah ikhlas. Iya, lo ngaget-ngagetin gua. Parabin nama ikan betok lah. Kayak burung penguin nih orang. Hus. Lo bujang ya? Betul, Pak. Ada orang Ali Jaya. Bapak Ali Jaya kebetulan ada di rumah, Pak. Gua kemarin bukan sendiri. Berapa orang? 3. Mana lagi? Siapa nama Bapak? Mat. Mat? Geprek. Yeah. Ceplek. Oh, ceplek. Keren saya Mat geprek. Tunggu. Gua panggil kalau lu pengen tahu temen gua. Itu harus, karena ini rumah majikan saya. Kalau mobil siapa nih? Tahu, gua nggak ngaku. Soalnya kalau digulung kerennya hilang. Nggak ngaku. Kalau mau mah bawa aja. Masuk, Pak. Ini tandingan abang nih. Aduh, ada. Atau buang bontot ke sini melulu. Apa itu? Apa itu? Bontot. Udah 3 kali kebakar kaki gua. Bagus, tadi gua udah ngeliat. Panas. Entar setan. Kaki gua lagi not-notan begini. Di gua nggak sawan kaki lu panas. Nah, nggak salah ini biangnya yang begini. Waduh. Kalau gertak kempes perut gua. Mana mukanya nih orang? Iya, lama-lama gua takut begini mah. Ngomong enggak. Campuracun. Kekelepakan. Kata gua mah gua tikus got kali campur racun. Kenapa orang kagak bener semua ini? Saha eta deh? Anu mana? Eta anu namana? Oh, Abri? Heeh. Heuh tah bencong. Ini ayam lagi boleh direbus. Oh, tembak aja biar mati. Bawa kemari deh pahanya. Jangan pahanya paku mulu. Aku lu mau nanya enggak? Jang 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 jang. Saha eta atas gering? Iya, bentong gila. Saha eta namana? Oh iya Menel. Oh, Abu Menel. Nya. Kecepiritna. Lain kecepirit ngaborok-bok. Ngomong Sunda pengen. Ih, tah lamun ieu beda. Sagede leungeun moal. Saha eta budakna geulis? Oh iya, ieu teh anak juragan. Anak juragan? Muhun. Saha eta namina? Atuh kenalan bade mah. Saheuheuna doang kita tadi. Atuh kenalan sama perempuan cokornya ke termos gua. Kejedak ambak-ambakan airnya. Dek. Dek. Ngomong apa dada dede melulu? Kumaha? Abi waras. Waras. Oh. Namina Adi. Ini namina Adi. Orang ge nami Abdi, dia mah nami Adi. Tah ieu kakana tah. Mau kenal dengan aku? Joe Biden. Waduh, namanya siapa? Joe Biden. Nih kenalin. Joe Biden. Nih Joe Biden geblak. Aku bang, pakai nama juga yang bener. Bahasa luar negeri nggak ada yang namanya Joe Biden. Ada juga Michael Jackson. Ada itu Joe Biden. Ih, tenggorokan gua keras. Ini Sedager Ali Jaya. Oh, ini Benson gila. Namanya Zubaida. Yang ini? Tuh ngomong lama-lama nama gua baru ditanyain. Michael. Saha eta namane? Wes saiki makanan, Kang. Ah. Ularane bule. Kakang sapa arane, Kang? Bose. Aja mene-mene karo aku nya. Ora mene-mene, saiki makanan. Mangan ora mangan kita kumpul. Ya. Apa yang meletek dewek? Apa sing meletek embu kita ora weruh. Ya wes. Ada Asdager Arijaya? Oh, kebetulan ada, Pak. Ini anak Bapak sudah kan Arijaya. Saya mau jual emas. Oh, kebetulan di toko tutup jadi Bapak datang ke sini. Ya, saya ada keperluan. Neng, Bapak bangunin. Jangan salah pakai celana ya. Iya, pengantin baru Mas. Ya iyalah, pada ambak-ambakan sih. Ada tamu, Pak. Bukan ganggu, emang ada tamu. Permisi, Tuan. Oh iya. Saya dengan kawan-kawan si Ceplek, si Arjun, si Bose. Oh, saudara Bose. Ah. Tadi katanya Michael Jordan. Namanya banyak. Oh, tadi Jebeden. Jebeden. Sekarang Bose. Pulang dari AS balik lagi ke Indonesia. Oh, kalau di AS, Jebeden. Itu AS di mana itu? Amerika Serikat. Juragan, saya datang ke toko tutup. Iya betul. Karena saya mau pergi berangkat dengan kawan saya mau ke Plenggang, saya mau jual emas. Oh, penting. Mau jual emas? Iya. Saudara bos ya. Kira-kira 20 gram. Ada uangnya juragan. Jangankan 20 gram. 100 gram pun akan saya terima. Hebat. Iya. Dikarenakan, Pak Centeng. Sini Pak Centeng. Coba saya lihat. Mas Putih. Mas Putih. Asli nih. Asli Mas Putih. Jadi saya periksa dulu ya, saudara Bose ya. Dikarenakan saya punya ahlinya orang yang betul-betul mengetahui di bidang emas peremasan. Pak Centeng, ya. Tolong dilihat dulu Pak Centeng, emas ini asli atau palsu. Orang ini ingin menjual emas. Oh, ini malam-malam datang mau jual emas. Enggak apa-apa, jangankan malam, di tengah malam pun akan saya terima yang namanya orang butuh uang. Iya. Iya, coba tolong diperiksa di sana. Saya periksa dulu ya. Iya. Lu dampingin ini, Saudara Bose. Saya. Sering-sering aja datang kemari kalau memang saudara bosnya mempunyai emas yang begitu banyak. Mau berangkat ke Palembang. Oh. Bagaimana Pak Centeng? Ini udah saya periksa. Ini bukannya emas asli, ini emas terbuat dari plastik yang dibakar yang ngeluntur. Waduh. Saudara Bose, sebelumnya saya minta maaf dikarenakan emas yang saudara bawa ini bukannya asli. Ini ternyata palsu. Kalau emas ini asli, berarti juragan siap uangnya. Saudara Bose, saya sudah katakan, saya adalah bandar emas di segala emas. Berapapun saudara yang inginkan akan saya beri. Saya mau berangkat ke daerah Palembang butuh uang sebesar 30 juta. Memang saya menguji keuangan juragan ada apa tidak. Kalau memang ada sekarang saya pinta uang 30 juta, saya mau berangkat ke daerah Palembang. Saudara Bose, ternyata saudara Bose tidak untuk menjual emas. Iya. Ternyata saudara Bose cuma menginginkan uang yang 30 Mau juta. rampok uang juragan yang Oh, jadi saudara Bose mau rampok saya. Iya. Saudara Bose, lebih baik saudara Bose pergi dari hadapan saya. Minggir jauh-jauh dari hadapan. Nah, maaf. Saya potong pembicaraan juragan. Juragan ke dalam istirahat, biar ini orang bertiga saya yang ngadepin. Sebagai apa saudara? Keamanan. Keamanan. Keamanan matinya di Babalean. Gua pengen ketawa. Ada gak yang mati di Babalean sama boneka dipotong pantes. Yang siapa namanya? Bose. Si Bose. Tukang gedor, tukang perkosa nenek-nenek nih si Bose. Nenek-nenek masih diperkosa. Nenek-nenek diperkosa ngomong di belimbing. Masa ampun, jatah kali. Si Bose kenal nama, kenal rupa. Ono siapa? Ini si Arjun. Oh, ini Mas Ceplek. Si Ceplek. Namanya bikin ngelambung aja nih anak. Iya semenjak jadi duda. Siapkan uang 30 juta saya berangkat. Kalau enggak saya acak-acak di rumah juragan. Saya. Jadi datang kemari ke tempat majikan gua bukannya mau ngejual emas. Bukan. Emas yang dijual itu bukan asli tapi palsu. Iya memang palsu. Kalau mau minta duit bilang minta duit, jangan pura-pura jual emas. Woi. Nong, ini bukan lagi berbagi sembako ke tonok menyon lu. Waduh, atuh lu yang ngawas orang tiba bawa kemari. Ini lagi berantem. Aki-aki bareng kepentung, aduh mana boroknya bau kiong lagi. Bang, minggir, minggir. Makan. Saya juga nggak tahu, Pak. Jangan dihapus. Kita Atuh lah lu jangan ngedeketin si bule. Siapa lagi? Udah tahu si bule gue pegang kaku. Jadah kali mah. Ih, lagi musafir kemari-mari. Atau ini ribet amat orang minta-minta di waduh minta-minta mah di pasar orang berantem dipindah-pindahin. Aih! Ini apaan sih? Apaan? Emang lagi pada apaan ini, Pak? Lagi ribut minggir, ntar kepukul. Berantem. Berantem, Ki. Ngerebutin apa? Bukan ngerebutin apa, Ki. Dia minta duit 30 juta, Ki. Minggir. Minggir. Minta duit sama siapa? Minta duit sama saya, Ki. Aki minggir. Ini lagi berantem, Ki. Ini baunya kayak orang kaya ini. Tahu ya? Iya, orang kaya mah bau. Bau tanco. Oh, jadi bapak mau dipintain nama dia. Betul, Ki. Jadi berantem yang berantem bapak tadi juragan. Itu keamanan saya, Ki. Oh. Ah. Emang Aki mampu? Kemana dia eta? Kemana? Ki, sekarang mah begini saja, Ki. Ah. Kalau memang Aki bisa menjatuhkan orang ini bertiga, daripada uang 30 juta saya kasih dia, Aki umpamanya menang, saya kasih 30 juta, Ki. Saya kuli. Kuli, Ki. Kuli berantem. Kuli berantem. Nong, Remlah. Ih, lu katanya kawin sama Jidana. Begini, Nong. Kenapa, Pak? Baba ini mau ngadu nasib di kota. Jadi tukang minta-minta nggak pernah makan pagi, sore enggak. Terus, Pak? Baba mau kuli berantem ya, Nong. Emang Baba bisa? Ya, nasib Baba batu tentunya tenggelam. Atau emang batu mau tenggelam, Ki? Kalau nasib Baba kapas pasti kambang. Mana? Kemana itu? Itu belebat-belebat aja hitam mana? Bayangan, Pak. Ki, lu jalan aja dituntun. Maka lu sekarang mau berantem sama gua. Gua lemparin ini hari lu. Juragannya mana, juragan? Mari juragan. Ono yang hitam siapa? Begini juragan. Oh, kemari ya, salah saya. Begini juragan. Saya mau ngadu nasib kalau umpama saya menang saya dikasih upah juragan. Saya berjanji Ki apabila Aki bisa menjatuhkan 3 orang ini, 30 juta Aki akan saya berikan. 30? 30. Beli motor memek. Beli motor memek. Emang ada? Nggak tahu saya. Mana dia orangnya? Ada Ki. Ini orang ini. Oh. Bapak. Ya. Mau minta duit sama juragan yang orang kaya? Ya 30 juta. Naro? Kagak. Ih, tolol bener. Nggak naro mau minta. Ih, siapa kan? Itu siapa? Itu siapa? Itu siapa itu bau kiong? Ki, hah? Lebih baik lu pulang. Jangan ngeribetin gua lebih berarti. Oh, jadi kayaknya kalau nanti parah di sini. Ngadu. Ayo. Lo kumaha aing ya? Ih, kata londoran. Aduh beloncar nama kamaka. Gua aing teh nyaho ieu ke telondoran. Kenapa dia yang ngadu gue yang sedih? Aduh, aduh. Mana? Aduh. Nafsu nih. Romlah, Romlah bapak lu Romlah. Bapak, itu yang mengkeret apaan, Pak? Udah itu yang mengkeret yang gua kagak tahan. Aduh, ampun Nong, itu jantung pisang. Atau orang mau ah kalau mau ada Mana dia orangnya, Nong? Aduh. Waduh, tahu begitu mah gua yang buta tadi. Anaknya sampai ngiler. Menang banyak ini. Aduh. Atau abang sih tadi mah saya yang buta. Baru kali ini gua mau orang buta memperkosa. Ini mau orang buta nyari kesempatan, rem datang. Belon, orang lain nggak mati, saya mati duluan ini. Nafsu nih ya. Ya kumaha aing ya. Aduh. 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 Aduh, itu tangannya kemana orang bule? Ya lengan aing ya kemana ya lengan? Ini keluarin, Mak. Jadi pegangin dulu. Itu babak kayak saya tadi nyelip. Lah ribet banget gua ini. Gua baru kali ini ngerampok ada dilawan sama orang buta. Gua lemparin ini Quran saya. Lihat, lihat. Ntar dulu, musuh nggak mati, ntar orang mati duluan. No, celana kencengin, celana. Ya kumaha aing ya. Wes. Mama, ntar anak orang bunting, Mbak. Aduh, batu gencet kena kepentok. Aduh. Aduh, batu gencet kena kepentok. Kamu gak kenapa-napa, Nong? Kena sendal juragan. Iya. Sampai ngeblenyer. Tapi nggak apa-apa. Tapi nggak belum masuk kan belum? Merasa. Itu, Apanya, Bang? itu yang belakang mah rada gedean. Aduh. Aduh. Kan. Ya, Ki, saya kan Saya banyak berterima kasih kepada Aki. sama-sama kan. Ternyata Aki sakti juga ya. Saya sekedar membantu kan. He, Ya. tadi saya sudah berjanji kepada Aki apabila Aki bisa mengalahkan 3 orang tadi, saya akan berikan uang 30 juta itu. Mari kan. Iya, tapi Aki tunggu dulu di sana ya Ki ya. Iya, sebab keuangannya sudah saya serahkan kepada istri saya. Awas kembang saya, jangan diinjak kembang. Iya. Itu. Duduk di pojokan ya, Ki. Ki, nanti uangnya saya serahkan kepada istri saya ya, Ki ya. Ma, Mama. Iya. Ini ada tamu, tolong kasih uang 30 juta ya. Tamu? Iya. Ya, kasih ya, Nong ya. Iya, iya. Tamu siapa? Mana tamunya? Ibu. Siapa lu? Ibu-ibu gua bukan ibu lu. Ini Nong, Bu. Gua nggak punya anak kayak lu. Gua nggak sudi punya anak kayak lu. Lu bukan anak gua. Ibu. Ini aku kangen sama ibu. Bu, biar Nong yang gantiin ibu kerja. susah melarat bantat ngaku-ngaku ke gua. Tapi nggak mau ngakuin Anak sial, Nong, anak Bang. penjara. Katanya Nong bukan anaknya, Bang. Rogaya. J, Abang. Gua nyari sampai ke beting-beting. Kapan nyampe, Bang? Baru nyampe, atuh lo kerja pulang, Rogaya. Enggak mau lah. Atuh ono yang nagih yayasan ngebadak ono. Atau bayar sama Abang. Dari mana gua? Andean gua ke kota berdua sama si Romela. Pulang yuk. Nggak mau. Ini ngapain kemari? Pulang sana. Lu di sini kerja tak? Dulu saya kerja. Sekarang mas saya udah jadi istrinya. Abang saya tinggal kawin. Yang tadi itu laki lo? Lah iya laki saya itu tadi. Kalau gitu mau gua nggak tulungin biar dimatiin sama rampok. Rogaya, ini anak kita yang masih bebaik, kasihan. Ayo kita pulang. Enggak mau punya anak itu. Boleh sayang, kan lu sama-sama suka sama gua. Abang yang bikin sih. No, malu lebih kejam daripada binatang. Pulang yuk, Rogaya. Nggak mau, urusin tuh anak dua. Jadi lu nggak mau pulang? Nggak mau, udah buta bau lagi. Ih, mata gua dikasih penisilin padahal mah. Nong, malu udah nggak ngaku, Rogaya. Ini anak lu satu udah perawan, yang satu masih bayi. Ayo pulang. Nggak mau. Jadi bagaimana ini, Nong? Udah abang aja yang pulang. Angkat kaki dari rumah ini. Jadi gua pergi dari sini. Pergi, udah nggak sudi saya sama abang. Nong. Kalau gitu kita ke rumah Makolot lu aja ya. Iya, Rogaya. Lu begitu kejam sama anak, sama gua sebagai laki lu. Lu kejam sekali sama anak yang masih bebayi. Baik, gua pergi dari sini. Tapi lu inget nanti. Lu inget nanti hukum karma anak-anak lu. Ya, nggak takut. Demi kamu aku pamit. Saya bodo amat. Sebentar aku ke langit. Akan ku gendong rembulan. Nggak kerayu. Nggak kerayu juga, Nong. Nggak. Dasar tulunan gali asem sih, Nong. Pak, Hah? terus ini ada gimana nyusunya, Pak? Biarin, Nong. Ntar pakai susu kambing aja ya. Ntar kambing lagi dicangcang. Nggak, gua nggak mau. Bohongan bapak lu sih males nyari duitnya. Atau gua ini ongkosin 60. Kagak ada. 60 nggak ada. Kagak ada toh. Punya laki ini masih dibeliin gelang toh. Lah, gelang beli di online. Kok bapak tahu? Iya, men 30 sama ongkirnya. Ini belaga nih anak. Aki-aki tahu aja tuh. Di Shopee. Udah pergi. Nah. Udah mulai kerayu, Pak. Iya, tadi. Nggak kerayu. Demi kamu aku panik. Gua kalau inget ke situ zaman masih muda, Nong. Pulang ya, Nong. Udah amat, udah pulang sana, pulang. Ini kentutin, Pak. Ayo, Pak. Biarinlah. Biarin, Rogaya. Walaupun lu udah gak suka nanti di dunia, tapi nanti gua tunggu di pintu surga. Kalau nggak ada di surga saya. Aduh. Wow, orangnya remnya ada sial. Ngaku-ngaku. Jadi janda 30 tahun enggak laki-laki. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung. Jangan direng janda cina. Kenapa dodol ngeliatin gua demen nih, sorry. Gua memang janda murahan, wey. Gua mah goceng ayu, cenggoh ayu lah. Bu, alhamdulillah. Gua syukurillah kalau ada macam lain lagi lah. Cakep deh ya. Janda. Siapa janda? Gua. Abang janda. Iya, abang. Tidak, perempuan abang. Perempuan. Perempuan gua. Perempuan mah ada kondeng. Ini. Yang racun. Muka pun pisang. Emang sebenarnya siapa sih? Mas Aman dong gua. Mas Aman? Iya. Saya kira mempempek gitu. Bagaimana lu? Itu mulutnya udah kuncup begitu. Gua bawa ayam. Nih, Dok. Iya. Gua hidup kesel, Dok. Kenapa? Mikirin Hamsir tukang goong. Ih, itu mantu gua. Nih kan. Kan anak gua nih 4. Iya. Tuh. Waduh, benar. Anak ya? Ah. Iya. Mana anak? Itu Ustadz, si Ustadz. Ustadz. 5,5. Bakso kurang, bakso ceban, Ustadz. Kurangnya 4,5 lagi. Gua kumpulin. Nih, Dok. Iya. Oh, anak lagi tuh. Mana? Bukan, tolong. Bukan. Nih, Dok. Kan gua punya anak nih. Iya. Kan gua punya mantu nih. Yang mana? Nih, ini si Jumena anak gua. Ini yang mana? Ini lagi ngitung nih, tolong nih. Oh, iya. Ini ada anak nih. Nih gua punya mantu nih, kan mantunya gua. Nah. Mertuanya. Nah, iya. Mantunya gua. Nah, mertuanya siapa? Mertuanya siapa ya? Kita kena benerin dah. Dah. Mak punya anak. Punya anak. Tuh. Waduh, tukang somai itu. Bunhai. Samin. Iya, lumayan. Iya, lumayan. 60.000. Berapa? 60.000. 12. Itu bukan gocapan itu. Mana gocapan 2.000 tolong, Ji. Gua ngomongin. Nih, gua punya anak. Punya anak. Si Mujena. Punya mantu si Amsir. Oh iya. Mertuanya gua. Iya. Ih, bagaimana gua ngomong ini? Kan si Amsir mantu gua. Amsir mantu. Iya, Amsir. Iya. Mertuanya Mujena. Di Mujena. Nah, dengerin kalau apa dulu nah. Kan mantunya gua. Nih, bagaimana dong? Mertuanya gua, mantunya dia. Iya benar. Iya. Mertuanya gua, mantunya si Amsir. Amsir. Kali si Mujena. Mujena. Iya. Iya. Itu anak gua dong. Iya. Di rumah aja juga ada 3 lagi. Oh. Anak gua yang pertama dong penyanyi dangdut. Oh, ada lagi. Oh, namanya cakep. Siapa? Namanya si Desi. Desel. Si Desel. Mau betul. Si Desi. Desi. Penyanyi organ dong. Waduh. Dia kali nyanyi lagunya Keong Racun. Banyak saweran kali. Anak tolol tuh. Aduh. Kemarin dong nyanyi dong di lapangan orang pada lari semua. Pengen ngeliat dia nyanyi. Bukan dong. Kenapa? Gas meledak. Tidak lari, gua juga lari. Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Rintik. Si Rintik? Iya, stres dong. Oh. Ih, gajah kondangan dong makan kue dong. Makannya apa? Nyolongin bangku. Yang keempat. Yang keempat. Si Wandi. Wandi. Iya. Yang ketiga siapa? Itu yang ketiga si Romlah. Si Romlah. Si Rogaya. Oh, Rogaya. Iya, tuh anak kodok. Oh. Ini lu ngeliat nggak anak kodok? Hah? Si Rintik. Belum? Belum. Iya. Biasanya udah pulang anak ini. Emang udah apain? Hah? Dia lagi beli sesobok. Sesobok. TV gua. Buat apa? Bukan sesobok. Tapi siapa? Tombong. Biasanya udah pulang begini anak nih. Mau diapain? Ah, mau damai dong, kalau udah pulang apa belum? Oh, mau dipanggil? Iya. Wet. Oh, belum ya? Wet. Wet. Ini jauh amat. Wet. Mampus kalian ya dah. Kemana tuh anak? Wet. Oh, babi cengklong liwat. Ngeri, iya. Ini pokoknya gede gede itu anak. Ini babi cengklong. Hei! Hei! Nenek-nenek diterajang babi. Mak. Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya pulang, Mak. Saya siapa? Anak emak. Anak emak ya? Iya. Kirain mama babi. Emak, badan saya kurus begini katain babi. Aduh, lu mah kebanyakan makan leluwe sih. Ah, itu bukan leluwe, Mak. Itu udang pancet. Tuh, Mak. Goyangin, Mak. Goyangin, Mak. Biar lelek. Nang ning ning nang ning gung nang ning ning nang ning gung gera gede gera jangkung gera. Itu gedangnya mana? Goyang dombe, goyang dombe, goyang dombe, goyang dombe. Paling ganteng, saya suka, suka sekali. Aduh, aduh, ning, paling cantik. Saya demen, demen sekali. Ayo kita bergoyang, biar banyak sawer mak sama. Ayo goyang, goyang, goyang. Goyang yang lelek, Mbak. Goyang lelek gitu. Aduh. Mak, mak. Dengkul gua copot ya dah. Mak, itu kok pantat emak itu yang depan oyak-oyakan sih? Ini peler. Biasanya kalau goyang mah nggak begini, nggak oyak-oyakan tuh mama krekot, krekot, krekot. Emang nyimpen apaan Neng, itu? Repot, Mas. Hah? Ikan gabus. Emang emak punya ikan gabus? Abdu punya no. Mak kalau ikan gabus, mak itu dibakar, mak. Jangan jadi bakar mati kalau. Diketokin pakai besi biar lepuk, mak. Aduh mati di biang-biangnya. Lah iya kayak gabus kalau nggak digetokin mah kagak lecek. Udah jangan ributin gabus lu. Udah loyo gabus. Mau, mah. Jangan. Kita potong-potong digoreng enak mah. Woi, mati gua tolol. Katanya emak punya ikan gabus. Jangan. Ini ngomong-ngomong turunin berat. Ini mah busi motor. Kursi motor. Iya. Noma, Noma, ada lagi, Mak. Ayo bapak-bapak, ibu-ibu, mumpung emak saya masih hidup. Hei, ye. Udah doain. Abang kenapa, Mak? Yang ngasih duit supaya barokah, panjang umur, Iya, amin. banyak rezeki. Iya. Besok kan kita mandi ke daung. Main ke daun. Iya. Iya, biar banyak rezeki ya, Maya. Ayah saya jadi janda udah lama, laki saya mati. Woi, gua mati. Ngelongsong nak nih. Apa dia bilang? Lakinya mati. Rintik lakinya mati. Innalillahi. Woi, ada dulu, Ji, ada Ji. Mana laki saya? Mama mama saya. Oh iya iya. Ini ngomong-ngomong berat nih, turunin. Emak jorok lagi ya? Emak kalau udah tua jorok. Apa siapa bilang? Ma marah-marah aja kenapa sih? Marah-marah. Kontol kuda. Op, emak saya ngeces, emak saya ngeces. Emak nggak ada giginya ngeces. Aduh sakit, emak. Kalau itu udah aja dipakai. Ini gua. Gitu juga. Waduh. Gua kayak Kamalia ya. Kayak pantat monyet. Ngapain mah merah-merahin orang? Alamatnya kajongret-jogrek, mandi di gelam kajongret-jogrek. Aduh, emak kenapa? Kasihan goblok. Oh, ini anak emak. Bukan. Nih, Mak. Ngomong-ngomong Teteh Desi kemana, Mak? Salah itu. Hah? Iya. Nyari duit. Kontol kuda. Hari Senin, emang Mak punya utang yayasan? Kagak, gua mau tua nggak diterima. Ya, Mak bakal beli beca satu aja pakai ngambil yayasan. Kagak ngambil. Udah Gitu. tua. Gitu. Kan gua nggak punya laki. Iya, saya nggak punya laki ya, Mak ya. Udah jangan ngomong ketabok lu. Lah. Emang Jalan kenapa? ke gelam ke sono-sono ngapain? Joget-joget setan. Aduh, Emak. Yang bawa motor siapa? Yang nyuruh siapa? Yang tolol siapa? Lu. Mending orang tolol makan di warteg kagak bayar. Sini nggak domelin. Kontol kuda. Waduh. Ya. Enteng amat itu, Mak. Emang makannya apa? Kerupuk. Weh, lu dada sakit lu tolong ya. Bandung beneran sial. Kan dibayar sama majiknya dibayar sama majikan duit bebeneran. Tapi bilang gua kalau mertok lu udah bisa. Mak, kita nungguin Teteh Desi yuk. Desi ngebel tuh lagi. Hah? Desi ngebel. Yuk kita tungguin yuk. Ya yuk. Ayo, Mak. Setan gelam keluar. Setan gelam gak diterima. Setan turun, baru keluar. Bukan setan dari setan kampung gelam. Cuma kebun lo tolol. Kemana sana? Kali yang kita lewatin tadi sana, Mak. Cuma kebun lo jauh. Ntar Mak pulangnya ke sana. Gua tabok tuh, Jeng. Buat bawa. Jadi jangan ditanya orang setan sih ditanya. Bodoh amat. Geli. Mukanya kayak Pepe. Bodoh amat enggak pernah tawa gua. Ih, Jember. Anak kodok Jember. Ini anak. Ngomong nggak mau ketawa melulu. Hah? Tete Desi rebo habis ngambil yayasan kali, Mak. Iya ngomong marah tadi malu. Dok kan nanya. Dok tanya dok mulu dok. Dok tanya ke mulu dok. Emang itu siapa, Mak? Anak gua. Anak? Ya keluar dari lubang. Umurnya baru 17. Mak, lo kata yang ono si ibu depan, anak pada kisut amat. Bajunya tiap hari gua antik mulu. Dari mana dong? Gua kali ngeliat lu mampus lah. Mak, besok Mak kasih obat gemuk, Mak. Gaksi. Ada apa, Oma? Pak Hajat bayarin ke 15.000 nih. Emang gua bebek. Sial lo, gua mau dijual lo. Amjada lo, babi lo, anjing lo. Kurang bagaimana gua sama lo, dari mana-mana beli ikan gua seret bakal lo. Atau ikan penjaya satu diseret. Setan. Lemparin orang tua kurang bagaimana. Udah. Beli ikan apa gua seret. Aduh ikan satu diseret pakai tali. Itu namanya diseret. Maluan. Malu apa? Ya. Itu kemarin makan gratis. Nggak dapet karcis, nasi orang dicolok. Iya. Nasi, nyolokin nasi, kagak mateng-mateng, lembek, pengen dijemur. Kagak ada, sial. Gua kagak makan. Boleh emak, boleh saya, Teteh. Udah diam lu lagi, babi bulat lu. Emak, kita Sekolah kagak naik-naik. Bayaran mah beli gua kerusak-kerusuk bayaran. Dari mana bayaran dulu? Dari mana duitnya? Kemarin saya ngasih guru. Ngasih guru mana? Kan duit gua nyuruh lu. Kalau ngomong. Waduh, mah anak belu. Dua raka lo. Katanya si Desi piknik kemarin. Terbalik di gunung. Ogah gua lagi-lagi dipanggil sama lu. Main organ janji 800 dibayar 200 atau gua ngecelik aja pulang. Mak Neng cakep mah ya. Udah ada. Mau cakep jorek urusan lu. Mak, umur Neng berapa, Mak? 17. 17. Besok Mak mau masuk ke sekolahan, masukin sekolahan teko ya, Mak. Makanya makan dadak jadi kisut. Amung neng kata. Bodoh amat. Sekolahnya udah deket. Mama matinya duluanan siapa sama saya? Ma? Woi! Nyelontar anak nih. Ma duluanan Maya Maya. Tabok. Ma lagi-lagi kalau rawaran tuh ya. Saya mengembang kemana nyariin emak kuburan apa mana ma? Orang mah kalau mau itu kuburan ketarain, jadi anak ngembang gampang. Ini matinya kapan? Ngider kober saya ini mana kuburan emak? Ma lagi-lagi kalau mati taruhin daun apa kek, pepohonan apa kek, jadi saya ketenget ma. Ya udah mau udah tolol. Nah, batuk mulu. Ma, rasanya dua dia, Ma. Hah? Rasanya dua dia. Kalau gua nggak main di berolu aja lu. Kalau gua mati duluan berolu rusak sama gua. Ya. Oh, Ma, takut, Ma, takut. Apa? Ya, Tete di sini dulu. Batuk melulu lagi. Besok ke puskesmas ya. Main di Kesambi, balik lagi dari Kesambi kemarin. Alamat nggak tepat nih, mati. Oh, si aja yang nyampir. Tadi nah, nunjukin katanya di gelang, gua mau ke cogrek-cogrek. Udah semenggah nih nunjukinnya nih. Ma, bapak saya orang mana, Ma? Nanya ke bapak-bapak lagi. Gua mah kebuting lu gara-gara kegesek di pagar. Oh, jadi emak saya beli ngelasan, Mak. Nih gua punya kan laki gua kan semuanya dua. Yang pertama Dodo itu laki yang habis nikah itu gua dikerjaan apa keluar asap do gua. Keluar asap, Mak. Knalpotnya bocor kali, Mak. Olinya kehabisan tuh. Itu Dodo kata gua apa ngebul-ngebul gini laki gua iya udah iya. Aduh. Waktu beranakin Ma. siapa? Hah? Beranakin Amsani ini. Mana Amsani? Mak, Ah. Mak jadinya jadi tukang urut. Lewer bacot. Ngurut tidak komen. Bolo orang diajar. Sih. Jadi kang urut. Oh, dia nyanyi dah. Jadi kang urut kesini lagi megang itu yang diurut geli. Aturan cepet dibayar gocap. Urutan gua sama Pego sekarang mah. Bibir panjang. Nyanyi dong, nyanyi. Saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit. Kemarin saya nyanyi anak kecil 6 orang pada ngerol, bapaknya minta air sama saya. Coba nyanyi yang kemarin-kemarin yang gua kemarin dengerin. Hah? Yang mak dengerin. Nyanyi apa, Mak? Duh, beranak dalam kubur. Beranak dalam kubur. Ngajarinnya yang serem aja. Dulu kenek, sekarang kenek, jadi pangkat nggak naik-naik. Segitu gua 20.000. Tahu amat jadi RT udah berapa lurah kagak naik-naik. Lewer bacot. Bodoh amat gua nggak mau nanya ke anak-anak begitu. Ada pancariannya, mungutin bontot tak pakai ngerokok. Ini anak emak ini, yang bontot. Siapa namanya? Wandi. Namanya si Wandi bagus amat. Udah Soang, tadi disunatin namanya. belum? Udah disunatin belum? Belum. Pakai aja mesinnya sunatnya. Gede-gede belum disunat. Lewer bacotnya enak nih. Ntar nangkap barong ya kalau sunat ya, lu masuk ke dalam barong, gua banting lu di dalam barong. Lu masuk ke dalam barong, ngomong je, gua hajar lu. Melototin ke gua. Udah, marah-marahin. Atau empok di Itu bukan ada sendiri marah-marahin. Bacot. Panggil lah. Ada sendiri mah marahin. Memalo, gua mau makwalon ke dia. Ayo. Ah, apa nih? Terus, kepal. Kepal terus. Lembek, Mak. Terus, kepal. Mak. Terus. Tak duit. Udah lama nggak dikepal-kepal. Tak duit, Mak. Terus. Wah, udah mati orang tadi. Terus. Pulang main di sini mati gua dikepal-kepal. Penjara enak mah dikepal-kepal mah ya. Nong minta duit sama Teteh. Hah? Minta duit sama Teteh. Cari nggak apa enggak gua jadi dangdut udah pensiun. Teteh mah kalau naruh duit di sini. Teteh lagi ayo Teteh. Bagi duit. Andi, ada orang udah makan belum nasi lu? Kita jamu dulu, makan dulu. Ya udah, teman, biarin dah. Teteh, saya mau nyari kayu ke belakang ya. Teteh, teteh, gua nggak ngerti teteh apa embok ya apa teteh. Waalaikumsalam. Aduh, Neng. Udah apa, Neng? Oh, udah lama. Baba lu masih begitu ya. Waalaikumsalam. Hah? Ada. Ada. Abang, mata abang kenapa, Bang? Lagi sekait. Sakit? Iya. Mendingan colok ya, Bang, semua biar buta. Mak, nggak ada, Mak. Ada, Mak. Nih, ada mantu Mak. Amsir. Amsir. Assalamualaikum. Salam. Nih, Tong, ada abang lu nih. Iya. Bang, baru nyampe, Bang. Iya, nya lu dagang gado-gado. Lewer bacot. Tapi dia mampir kemarin rumah kita. Malu-maluin aja, Mak. Nggak apa-apa, dagang. Mak, apa mantu? Saya mau nanya, Mak. Nanya apa, mantu? Apa si Rogaya datang kemari? Aduh, kagak sanggup. Emak pun tidak melihat. Saya cari udah 3 bulan, Mak. Maksudnya kemana, mantu? Tidak ketemu. Ngomong kagak jelek-jelek dulu. Kali ada si Rogaya kemari? Iya, tidak ada. Raden Probaya Gatot Kaca. Ada apa? Mau nanyain bagian kemari. Mak, saya bagian apanya, Mak? Saya datang kemari, Mak, nanya si Rogaya. Iya, mantu. 3 bulan kemudian dia nggak ada di rumah, Teteh. Anak saya ngelak ngaur nangis. Apaan di rumah lu, mantu? Betul, Mak. Masih ya kemari ya kakak, mantu. Kagak. Tanya tuh, si Desi. Nggak kesini, Teteh. Tidak ngeliat. Sebab Babumban lagi masak. Jadi nggak datang kemari, Mak? Kagak. Gua mah sebenarnya, Mak, mantu. Waduh, Mak, gara-gara banyak ngambil duit yayasan. Di rumah panas, kayak ada tabunan, Mak. Aduh, lu nya kenapa dia nggak ngambil yayasan lu kasih? Ente nyaho. Ih, sebodoh amat. Beli bis dimakan macan, duit habis gara-gara yayasan. Kamu lupa ya? Sekarang begini aja, Mak. Ada apa, mantu? Ayah udah nggak sanggup ngerawat si Romela. Iya. Terus? Saya mau titip berdua sama anak saya si Murdan. Mantu, makan nggak makan lu di rumah gua? Nggak sanggup, Mak. Emang kenapa? Malu. Jangan malu di rumah orang tua. Si Desi bisa mencari. Sama Mak Kolot, ya, Nong. Bapak juga di sini aja, Bang. Bapak mau pergi sejalan-jalannya. Jangan. Bang. Bang. Bang, jangan tinggalin dong, Bang. Sekarang mah jangan kemana-mana bang. Zaman edan. Perempuan pakai celana pendek. Bang. Bo, Bang, Baba. Bang jangan pergi bang. Bang. Udah di sini aja, Bang. Biarin tuh Tante Desi ngempanin, Bang. Romla. Hah? Sekarang saya bingung mak. Ya, Wandi. Saya ini hari bilang ke ponakan. Solusinya untuk mencari nafkah juga kita lagi susah mak. Benar, benar kayak gitu. Hidup juga mungkin kita memang orang nggak punya. Terus apa langkah selanjutnya mak kalau begini mak? Tanya dia si Romla. Udah ketemu nggak sama ibu lu? Sekarang saya mau tanya Dia dulu. tanya dah. Sekarang begini Neng Rom. Dulu lagi ditanya ono. Iya. Romlah, Ini nanya. Ya, Bang. selama kamu tinggal sama bapak, Ya. tinggal sama ibu, apa pernah selama ini kamu bertemu sama ibumu? Ibu, Iya. kemarin ceritanya ketemu, tapi ibu udah nikah lagi sama orang kaya. Oh, Terus terus? terus udah nggak diakuin katanya anaknya udah mati, lakinya udah mati, begitu. Oh, itu nggak salah orang tua bicara begitu. Enggak. Mak, sekarang begini. Teringat pola pikir saya kalau begini harus tuntas dituntaskan. Iya. Kasihan Romlah, kasihan juga adiknya. Yuk, coba kita Ayo, Coba Mayu. mudah-mudahan melalui Ma mungkin dia bisa percaya. Karena Ma orang tuanya. Yuk, Ayo, coba kita. ayo. Romlah tahu ya? Ah, ya, ayo kita susul. Ya. Baru bingung kedang sawangan. Baru bingung ladang sawangan. Aduh sayang. Kalau memang Romlah tahu yang berada rumah orang tuamu. Ya, ayo. Kalau itu jalan duanan aja ya. Siapa tahu. Ai, lagi bingung pada layangan. Aduh saya bingung pada layangan. Hati bingung pada layangan. Tadi malam setiap hari. Bola kapak sebatang lidi. Kata Bang Rono aja punya kereta mana. Alay di dalam tulang bangun. Kalau saya pikir di zaman modern ini tidak mungkin seorang ibu mengakui atau tidak mengakui seorang anaknya. Mudah-mudahan perkara ini mudah cepat. Cari yang Baik saya tuntut bagaimanapun supaya dia mengakui atas dasar anaknya sendiri. Buat apa cari yang sedih? Tadi sepakat ditinggal pulang. Apanya panjat, Mak? Nang haus. Keberadaan Mama Romlah. Oh ini. Jadi Mama sudah menikah lagi di sini. Ya, kalau memang di sini nikah lagi, mudah-mudahan semuanya ini bisa clear ya Ma urusannya ya Ma. Ya, saya mau assalamualaikum dulu dah. Siapa namanya ini? Oh iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mak, sepi mak. Oh ada. Assalamualaikum. Nggak keluar ya? Oh, ini orang suaminya. Oh, selamat siang Pak. Ya, selamat siang juga. Iya. Maaf, kedatangan saya sama keluarga pengen bicara. Bapak siapa namanya? Oh, saya pembantunya juragan. Oh, pembantunya juragan. Ini orang semua ini. Ini orang aneh-aneh amat nih orang. Kayak orang planet. Jangan ditanya. Iya. Dari sananya. Oh, dari sananya. Ini keluarga bukan keluarga berencana ini, keluarga bencana ini mah. Oh. Iya. Bapak siapa namanya? Oh, saya bule, Pak. Oh, bule. Iya. Apanya bule, Pak? Giginya, Pak. Oh, giginya. Banyak nanya saya takar, Bapak. Oh, iya. Iya. Di sini Bapak pembantu? Iya, saya pembantu. Pembantu. Orang susah ya. Tuh kayak mah gue jadi nggak jadi pembantu ini lagi. Iya. Dengan Bapak siapa? Oh, ini rumahnya Juragan Palijaya. Juragan Palijaya. Betul. Punya istri? Punya. Namanya? Rogaya. Oh, Rogaya. Bener, Mak. Kenal sama ini. Ini yang bapaknya buta. Iya. Ono siapa, Ono? Oh, ini mas saya, Mak. Oh. Pak. Di bapak. Iya, permisi Wawa. Aduh aja, Wak. Iya, permisi Wa. Iya, saya kemari juga. Oh. Ngomong-ngomong yang ini yang lelaki siapa? Ini anak saya. Oh, Wandi. Wandi. Yang ini? Desi. Ah? Desi. Oh, Desi anak emak juga? Iya. Kok tuan anaknya mamanya? Beranaknya duluan dia terus saya. Oh. Siapa emaknya? Ini juga cucu. Cucu. Oh. Ngomong-ngomong ada keperluan dengan majikan saya? Iya, saya anak saya. Oh, begitu. Rogaya. Anak emak namanya? Rogaya. Rogaya. Iya. Mak, yang benar, Mak. Iya, kalau bukan ini cucu saya. Oh iya. Bener, bener. Mamang bener di sini ada yang namanya Rogaya. Ada. Begini, Mang. Di sini saya mau cari keadilan. Iya. Terkait masalah ini keponakan saya juga. Nih, keponakan saya juga. Oh begitu. Katanya empok saya Romlah. Iya. Tinggal di sini. Oh gitu. Menurut ini keponakan saya. Ntar kalau begitu saya panggilin dulu dah. Oh iya, panggil. Iya, masalah itu saya nggak tahu menangu kan urusannya. Iya. Nih, Bu, ada tamu. Tahu katanya sih keluarga ibu. Keluarga saya. Keluarga saya mau udah pada mati. Iya, dia ngakunya nih. Ini remjadah nih. Saya mah hidupnya sendiri. Ai ai. Itu orangnya, Bu. Hei. Ih, nggak kenal. Wai wai. Nih, mak lu nih, ada-adek lu nih. Nih anak lu, ai jangan sembarang-sembarang nong. Saya nggak punya adek. Masa ada saya jelek begini dua-duanya? Ini empok lu nih, kurang lepet nih empok lu nih. Ini empok. Iya. Ih, nggak punya empok. Hei, Rogaya, gua masih melek nong, emak nih emak. Kenapa anak lu datang ke sini? Kenapa diusir? Ha? Salah apa anak lu? Rogaya, ha? Salah apa? Ayo jawab, jawab. Yang benar mah ngomongnya yang benar. Udah, lu diam aja. Jangan galak-galak empok kasihan, Mak. Lu kemarin jorokin. Ini ada gue jorokin. Bangsa anak kerja dah nih, sial nih. Urusan nih. Anak lu daging. Nenek-nenek gila, kurang ngajar gebuk-gebuk saya. Oke. Anak gua ini kalau bukan anak gua enggak aku. Hah? Ayo pulang. Saya emang nggak punya emak, emak saya udah mati. Gua beranakin dari sini. Tuh, Mak, saya mau ngomong nih, Mak. Sekarang begini, Pok. Saya kalau tidak mengaku kepada Empok siapa, Pok? Karena ini adik saya ini adik Empok, ini emak, ini teteh. Nah, ini adalah anak Lu siapa? Gua nggak kenal. Saya Wandi, Pok. Wandi, ajak pulang nenek-nenek remjada nih sial nih. Nenek-nenek jelek ada di mari. Aduh. Pergi. Salah, tolol. Rogaya, Lu bener-bener nggak ngaku mau saudara lu, mau anak lu, mau emak, nggak apa-apa. Awas lu. Apa? Ngancem. Awas lu besok pulang mana lu? Pulang mana sekarang? Rumah pulang. Besok hari Senin, yayasan lu berasa lu. Kalau memang empok nggak mengakui kita sebagai keluarga tidak menjadi masalah. Itu udah hak empok. Tapi ingat pok, orang tua lebih dari segalanya pok. Alah, pakai nasehatin gua. Saya bukan nasehatin pok, tapi hukum karma tetap berlanjut. Yang namanya kejahatan nggak bakal yang namanya kejahatan itu tuntas. Nggak takut sama karma, nggak takut. Kejahatan bagaimanapun sepandai-pandainya kejahatan tetap akan kebau sama yang namanya aparat pok. Ingat itu pok. Itu kata lu, Andi. Itu kata lu, Andi. Kalau memang empok nggak mengakui, terserah mak. Ayo mak. Ingat pok, karma pok. Ayo. Udah pulang, pulang, pulang. Ada apa, Papa? Oh begitu rupanya. Papa mau ngopi. Nggak usah makan di papa dielek aja. Tidak kusangka Rogaya, Papa mau mandi, mau mandi. di balik kecantikan wajahmu yang begitu aku kagumi ternyata tersimpan sifat tercela. Kau tidak setia, kau anak yang durhaka. Aku nggak setia. Kan aku Saya setia. sudah tahu semuanya. Itu orang tua kamu. Yang datang kemarin itu suami kamu dan anakmu. Itu suami sama orang tua kamu aja kamu tidak akui apa orang tua saya. Tidak, aku tidak mau mengakui dia. Rogaya. Baju yang sudah aku belikan, emas yang sudah aku belikan, buka. Apa? Sebelah mata lu jangan lihat, sebelah kaki lu jangan injak. Mabur dari rumah tangga gua. Oh, ceritanya ngusir Rogaya. Gua bukan ngusir lagi, pergi gua kagak sudi. Lelaki kayak lu banyak, model kayak lu banyak, gua nggak takut. Oh, baru sekarang ngomong kayak gitu ya? Boleh jadi lu udah kurang ajar sama gua, udah gua kasih kue apem macam-macam lu. Terbalik. Terbalik. Apa? Kue apem lu udah gua kasih. Oh, masalah kue apem. Rogaya, lu datang kemari, itu ibarat dicuci 10 kali pun tidak akan bersih. Tapi ini, Saudagar Alijaya yang sudah mengurus kamu, merawat kamu, tapi kamu terbalik. Emangnya gua anak orok dirawat? Udah, gua mau pergi. Udah nggak perlu diusir. Gua juga udah nggak sudi sama lu. Karena dia mah perempuan cuma dia doang kali. Biarpun dia cantik orangnya, tapi kalau hatinya busuk, tidak mengakui orang tua sama suami dan anaknya, saya masih ada lagi yang lain. Ini dikarenakan gara-gara yayasan. Kembali. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan.